Yes. Karibu ase eshow yelitukulia lero andonsi asoke bwatirite dochenga chia butukire daika emerongo daika isano na ibere ase chinsa isato chia abono mugoroba. Karibu naende eyamase yamo barimo raso mutandao Facebook barimo gotobwata wetera ase mutandao o YouTube. Karibu sana naende ase eshow yelitukulia lero tukwanire mang'ana abere atatu erinde rio tumanye gukura umutinyo oyo iga okurukunga okianda erinde ritwariganie omutinyo 10 ase enchera ya bene engabune yigo mwancho murigereria andonsi asoke bwatirete andonsi asoka tonyora kurwa nabariganire mwensi. Karibu naende kianda gi 10 erinde rio turasemania abere atatu igoro yeng'ana twabwata iga rituko rigoro ng'ana eyo tichieti koera naende tukaria irang'a kakasungura ngocha twarenge kuyirorera rero nakio kiagarire nachire iga erinde rio naende toyokwanire goikeranu erinde rio tonyore chinsa chingiya chia bene toyokwanire inyurang'a rero nario rituko ria omoiso. In fact tobwate chinsa isato chioka chinsa ibere na chideka nkeigo tukore omutinyo kianda erinde rio tosoe omutinyo 10 tutigeri emitinyo ebere toakere goodbye omwaka okurukunga 2020 igo bono timanyeti ebinto kwaroberetie omwaka oyo gose kwabikorire chiachenda chiri kwarigete nse kwari goikerania omwaka oyo timanyeti gose gwachikeranirie, lakini ndende togosaba ng'a Nyasaye agokonye erinde rio notachikerani chionsi etoke ng'a goikeraniria chirinke chiria oranyare goikerania koreng'ana nokonyara kwao kiagera amang'ana amange abeire corona nchacha ebinto binge ebio biareta disturbance ase amagima y'abanto. Eng'ana nere twatigerete igoro iga ng'ana nere twatigerete enchera eng'ana eyio ekareta okuburuka na okonge ekareta eriomana eng'ana eyio ekareta okong'usanana tugateba ng'a yaya tiga toyeirorere rero erinde rio naende torayekwanera ase enchera ya oboikeranu gose ntonyore richibu. Ng'ana eyio twayekwanyerete chinsa ibere chia igoro lakini tereti ase engencho yabwata omong'uso omonge naende abanto abange babwata amaoni ao koreng'ana na enchera kera omonto akinire sobo na koreng'ana na enchera koreng'ana na enchera abanto bakinire sobo na koreng'ana na enchera naende mokinire seino. Okay, nabere igo bono timanyeti aye okorora kwao nkoroki igoro yeng'ana ya erituko ria rero. Rero timanyeti rituko ria rero barimo gontebi kakoraire ekero the light I'm using here is so sharp, so at some point ego ekomachiko yani tokonyara kuramoki iga widely iga, so I try to watema kumume kama eso kidogo so that I manage the light. It's a very strong light I'm using here ye kogeranga te kongalao ngigora maiso. It's actually close to me, iko karibu sana na mimi kwa sababu ntoragora chi machine chiri twateba icho chiratonyare kobeka lights from far, but as of now light nere ngotumekere na inchi ega igere too close to me and it's very bright. It's an electric light here, too bright. Iko bononga na kieko geranga my eyes sometimes look sleepy, but I'm not sleepy.
It's because of the rays of that light. Okay, mbia mono ase bari mogenderete gojoinia ase show. Tigambeke ritangase eriga nyuma turasoasa omojadara, tigambeke ritangase eriga nyuma turasoasa omojadara. Tigang'eraneri mbuya mono abantu baria mogendererete rituko gochia ase erinde erio goakikisha ng'a eshow eyachire ase embeo kera rituko. Nabere abaye ngocha oragwatorigereri kera mogoroba, lakini tokomanya ng'a ng'aki togokora mpaka eshow eye yagoikera ase embeo. Abanto mbare tobwate tokoroka pillars batenena amo na intwe erio goakikisha ng'a eshow eye yagochire embeo ase enchera ebwenerete. Tiga ntebe abanto mbare bagospend sleepless nights, they have dedicated themselves towards goakikisha ng'a eshow eye neteneine kera rituko kobakera mbuya mono. Barimo gwakana software, barimo gwakana internet nebinto binde nyasaye tiga baseseni. Naende onye gotagete gotusupport in one way or another. Manyete abanto mbare barabwo bagokunu neng'ana kero kende gwachire ase eshow gari tukerimo gwakunirwe nenchera togokora ebinto, you are willing and you are free gotoe support koreng'ana nenchera nyasaye aragokwanere into we don't force you. Nkore history 380,000 chibese chiga echire dedicated towards buying a camera ne live view. Bali motamanyite machine lila live view ne machine gete nsini ni buyaiga ego enable kwagenda live without using a computer or a laptop. So it's igero siri in a way ero siri wate laptop wate computer at the same time wate chisava. So ekarota itakwenda live is just a click elinde rio ogende live. So inere machine to craze elinde rio to amangana abebuya. So if you want to support us, tafadhali ntubwate namba ya mpesa eye gweta nsabo ere 0700 16 94 44 0700 16 94 44. Enambe yirabo, you send the little amount that God can enable you to send. See me, once you send, I'll announce it. Iga live so and so tokonyire nigetoro kengana iga ntwanjite transparency, so we will announce so and so otutumire chibesi chae nande list eyo never updated years. Ntubwate group ya WhatsApp tokonya raise those funds. Ntubwate WhatsApp group, so your name will be updated there. And when you try join a group eyo and you are willing to join that group, we welcome you on board so that tosuke ase obwamo. Tutagete ko wagache studio, tutagete ko wagache ebintu ebingaiga biri kwakikisha ng'a eshow eye ngogochire ase enchera bwenerete. Tiga ntebe iga karibu sana naenda ase show. Diswali tokobori ndiri ng'aki gati ya mukao na mamumino ng'obwenerete kwaewa first priority. Igoro abantu bagasigikania iga abandi bagateba yaya mama nero bwente kwaewa first priority ase ebinto biane. Wacha nipunguze hii light kidogo kwa sababu I think it's really affecting my eyes. Let me try as much as possible if I can reduce it kidogo. Yeah, I think we are now good to go. Iko sawa sasa. It was too bright for me to have a look at it. So it's ni light iko na button you are able to adjust. Abantu bagateba yesterday inga mama nerekere gento inche mukane gago cha second. That's how some men bari gotukwana igoro. Abandi bagateba nganje nabongo na mama ndagerekere rituko mpaka saa 4 nachabone na harara. Abandi bakaboli nga marembe no toka sengeyo bata mama nere okobo mutangani. Bigakonga Kerabia konga tugateba ng'a rero tubirenta iga tusange na inwe erinde rio tonyore richibuligia. Manyete osemi onde karura iga
ngosema nitore togorane na heke gosoka guchiabu kwanyoranga gwasomire eng'ana yemo gose abere egente getang'ani onye kora ase Facebook onye kugotobwata gwetera Facebook egente getang'ani ogokora share that video kaka bunango teba the only justice you can do as a channel ya Kisi Hot TV no go share this video onye tora subscribe on YouTube please do we want to reach a target yetu gere 100,000 subscribers so far we are at 22,000 igobono a target yetu gere 100,000 subscribers togo ikabo rero tokoreshere. So the only justice you can do onye go to watch wetera YouTube na ntura subscribe please do so subscribe onye go to watch wetera Facebook na tura share that video please do so before otaracha giga ku watch tiranda soma chi SMS cha soira iga before ndara bai link elinde lioto cha kesho rasmi. Elizabeth Saboke, asante sana na akororire akuru kwa Omache TV. Omache TV is requesting you guys if you can subscribe to his channel. Momokonye nera grow. It will be okay. So after the show, enda YouTube liyo Omache TV, subscribe. Tiriko kuna chakende. It doesn't take anything from you once you click subscribe. It's just a way of supporting our colleagues who depend asa mangana yega YouTube, korosia rent, ama nevinto vinde. So much is requesting after the show tafadhali mugenda ali ase a channel yaya mumwake cheki Emily Ondieki ronda ero timbolie gongire ya era mangana ara iga are very tough. Nancy Omwenga, hello greet you. Rosi Ndege watching you. Nancy Momanyi tuned in, asante karibu. Ya kuru kwa mada niko ndani kwa Saudi Arabia pamoja. Evelyn Dansho tuned kama kawaida. Jackie Mokwa tuned in from Doha, Qatar, karibu sana. Amos Wakambuni, wife in fact you should be the next of kin. Usii Coffee Union daraja moja tuned in. Okay. Evelyn Dansho, Kakasungura umelala? No, I've explained. Thank you for your concerns. Mumanyi Mackenzie watching from Nairobi CBD, karibu. Osiemo team comments. Osiemo nere chairman each comment. Na romo nyakero ama na ABCDG. Ninje mu igorere gara aba minyoki. ABCDG nere ga nje mu igorere aba minyoki kidogo. Okay. Kwa Doris Mokwa, change the lighting, it will affect your eyesight or get shades. I've changed. Nimerudisha chini kidogo. It was too bright for me, but nimerudisha chini kidogo. We are now good to go. Lakini sisi tumezoea these lights. Hii iko dimu hata kidogo. Lights toko tumeke studio, my friend, especially TV. Chiwaka maiso gora basako giraka. But sisi tumezizoea, they are too bright. Chinga masase, but tumezizoea tu sisi. Vanessa tuned in from Bahrain. Annette Maroko, niko ndani, karibu sana as a show. Meanwhile, the Bible says a man shall leave his father and mother and cleave to his wife. In this instant, the mother is not to be neglected, but the wife comes first. Wow. Matara Ongaga tuned in. Elizabeth Saboke, Osiemo, Emily Anita, Mada, Nancy Bwirirabono. Okay. Victor Soro Mwendia, Victor Soro kutoka Mombasa Likoni. Niko na nyinyi bamba tu bamba. Unyo kwa unyo. Mokono kwa mokono. Good evening kaka from Langata Road watching you. Simeon Intabo. Akmara ni penye waliwa jamaa. Okay. By the mranaro Kenya tukurumara ni alimo isonde. Anyway. It was really sad. It was a brutal murder. I don't want to remember. Wamo Kenya tabune sukuma. It's really bad.
Periske mto tuned in. I think the wife comes first according to the Bible. Grace Tinega kurwa Katani ngo wakilisha Machakos County ndeimeime Maria se show karibu swane bikoro tune Chibuti abakuwa busambaro. Haya tigandu elingi gaka ko monta tusabire cha minjo kirega gide kemirongo ibiri na yamo ase chinsa isato. Buna nabalirete ira ntogenderete ko set up show ya daytime. Things are moving out well. We are setting up a broadcast ya daytime. Okay. We are setting it up. So things gonna be well. Balimo motari gotoka butuko. You will be represented soon. Mwenye kuchakatori jisho muliro chiamugaso, especially morning hours East African time. Morning hours ujakira saa 2 gambaka around saa 4 ga saa 5. It will be more fire. So we are setting up things. We are putting things in order. We are about to finish and announce officially nga tuachakire chisho cha daytime, especially morning hours. Okay. Rashi Keri kaka na mashabiki wote boirebuya sante. Okay. Tigamba link umontache gatusabere so that we kick off the show. Tigamba link so that we kick off the show. Umukungu na nyoko ngobwenerete kubo yuweli tangania so mubumusajja nari swarto kubolera. That is the question we are asking tonight kuraiko Musai Live Television Network. Gati ya mukao na mamumino ngobwendete kubo mutangani asobogima bwawo. Kare kwa riro musara ngobwende ko report umutangani. Kare utete ko gore ngombe ngo ko report umutangani. Kare utete ko uruburimo ngo gotebi umutangani nyoko gusembukao. That is the question we are asking. That is the question we are asking. Okay. Nchuanganye to montaja to sabirega. To montaja to sabira so that we kick off the show. Somebody to come and pray for us so that we start the show. Dochenga mataro ikiraiga tuyoma maranya oguraiga karibu sana. Though your device is not connected tumanyiti muchandonga yoba batirende rero nimbwate likuba isinini tari corona batirende likuba just inaitwa common cold, yani likuba lya kawaida, very common cold. So I think mutaniwia radhi kinda base kona gusunyori kidogo nche mwanya bantu tatake nabarari ne nturi kubango torire bwana meto mundaro kwanire rikuru jano reba December aho yonda kamboli ngatata abatangazaji nungo rwara mure mareri. So I don't know. Inawezekana ngonyare kanere. Okay. Ngoto sabira to cha kesho. Okay, matara naende kuagenda off. Yes, Kalista, pray for us. Unaga to iwete boss. Kalista yake imehang. Haya, Sophie to sabira bwana. Haya watiga ira ya Kalista ya kirimte. Tiga to sabe. Mojen to atira sora sebirevira. To kakirangambia mono asengencho kewa kyubogima. Anto wakirambia mono asengencho watorindire seri tukeliga. Ragito chigo chakesho tata. Tuibikira sama okao. Tobire nukubira nogo semeringa no vena intubuna togo chakamba kabuna togo kora. Nende nto wakirambia mono terino gwesanika. Monene na bikire bali bonse bali tasinya gitali na sichi nyumba. Yeso tobatira sama okao. Elindo onyare kuba konya babwene mba wakiringambia mono.
nabekire bari homeless tata batabatekira kuri nekisi bakurara nabatikira sama okawobasini erina barabarekana bunabandi ayonse nakuborire tikekigura bwasuri bita sama nkaiso Kristo yoro mutoria. Amen. Amina. Ke mataramba ona kale maiti use yao yabere Rafael Nyakundi niko ndani kwa pamoja. The first priority mama boy muko wapi rero ti ninguru cyo kumenyokania na the boys milioni ndio urule tangazo Mary Kirubo niko ndani kama kawaida. Okay. A link yeyo come kwa show here. Yes. Okay. Sophie gorongo arwete tangazo nkonguga ntimanyeti we had some people bari goja correspond come back and respond, so I don't know. Matara, please tengeneza your camera. Bioma Maranya, please tengeneza your camera. If you fail, I'll kick you out of the show so that abantu bandili baga. Make sure umetengeneza kamera yako vizuri. Bioma Maranya, kamera yako iko disconnected, so please make sure your camera is well connected so that turanyale go koiguana. Okay. Ya matara ya kiremeteime. Good. Haya, Kalista karibu. Tuataka tusabere kuende yao yake meteime. Sina network. Haya, tusabe bwana. Tusabe. Tuakore tegoro. Guy. Ni sawa. Tuendelee basi. Tuakore tegoro. Kalista, Sophie, between mambo. you. Karakuana ni bwana. Karakuana ni. Tumemaliza. Nimesalimika. Haya. Nashukuru. Between yaye na mamomo abo musacho ngobwenta kuja fast asoguma bo musacho. Timanisa na alibori bijali swali. Ninje. Mimi. Peter. I don't know the second name, but Peter was really protesting that mama nere weneta kwa first priority. Ntetambori riswari. Wana ikatotebe mama and we need to love them. Ntobanchete ntorakana. But ntetambori abasacha. Why? Onyaye kwanchete mamomino. Nanche ninganchete mamominto. Inke kwa gerekero tuachire nkochi gotainga tigande enda nkwani ya mamanka. Network yangire. Haya. Ninche mbwana rata kwa first priority because mimi ndio nimebeba life yako. Ukinichezea Mose mama na yarongi bolete keita. Inche tingi boiri. Si hata mimi nilizaliwa. Mama na yarongi bolete kuno. Biblia inasema vizuri mwanaume na mwanamke wataacha wazazi waungane wawe kitu kimoja. Ancha mamomino na inche buna nganchete mamominto. Twansinto banchete. Of course nabo toko bange na baro, but not all the time. Moka wonero bwena takonyora first priority. Onya tori ko mo first priority kako realize nga mamomino nere love yon spirit as mamomino. Ukikatwa kichwa, don't blame your wife. Kawanza kwenda isiko, don't blame your wife. Akiacha kutengeneza chakula, don't blame her. Peter atebete goronga risacha rigiya ribuire kabisa likaragera ligaikirana omusahara gakura hetiria singina omanya guikia somukae. Pito ina bombwenereta mondetera gakyonya kare backstage moreta tafadhali. Nkiani momereta. Then why do you marry? Onye ko maitenga mamomino nere keregento. Then stay with your mother.
Yeah, no need of marrying. Stay with your mother, moebu no taitech pesa kiregento, naende kokorarara nere rumayam. Ai, let's respect our wives, nabu kiregento. Let's give them enough time weriba taite. We share torosia magenderero. Mamu minono chumwe pesa, te guisana. Tariero gocha kokoroserio bogima, tariero gocha kokwirira bana skuru. Without your wife, you can't do anything. Inunko baisanere bese. Incheno intua haba kungunto mete kuna tokwe banga. You give me 100, I know how I will budget for that 100. Nakinya saya to bekerete to bakonye because you don't know how to budget. Your wallet is there, but you don't know how to budget, how to manage your money. So ni tu to ko bangire besa. Besa yo musacha ne ya ite ya ne yani. Kai pita chiko se pita. Diga di pita antabo. Diga di pita. Stera kirugo, I'm watching. Rerondero. Haya. Nancy Omwenge Elizabeth Saboke mbuyobo irire we thank God. Boniface Moimbo. Nkandoja akali kurangeli pita ntaboga. Okay. Rafael Nyakundi Kaliste umebeba life yangu aje sasa because when you were not there I was existing. Then why should you marry? Tigabe bunage arego. Let him remain being a bachelor his own life. Tabasa ko kwega moise konde para. Why should you marry? If at all mamo mino ne rosi geto ko bo mukao. Kabana mamo mino tigana konyuam. Your wife must become the first priority. Nero ko koimo keria bana. Nere keregento. Onya totageti tata kiria senyoko for your life all your life. Abasacha batiko to. Abasacha ayeka kakarati. Abasacha batiko to pimira embeo. Onya katete ngamamu mwabana ranchete. Nanchongo tenga nanchongwa nane se to kwane baibori. Tigambe roro bakari to kuna na rosire ingirane mwana. Your wife becomes the first priority. Mamo mino abwa tinto metenga mama. Wandata yota ibore tuna mukungu. Hakuna mtu alitoka mbinguni akakuja huku duniani. Mtu basigete mtu banchete, but that's love our wives so much. Let's give them the first priority. Kutira mangana yo tenga. Inchena bonkuragira mwa mama na hende beroro chinzo. Yaenda beroro to tirimboka. Yaera mamu mino kunyomete. Ebono. Pita nere na te to boria chege screen. Ante ibona ko bagachinde chibere kerarituko ando ragira rogoro obakimana mabero tirimboka na mate. Munitafutie. Ati utonga inaga. Felicitas Yomari, mama ndio mambo yote. Wewe bibi, ngoja kila utapewa na ushukuru Mungu. Engo ndiye itigeche screen. Aye Sophie. Animi utie maiki. Yes. Igoroka protest sana. Wachenjire birangerero. Igoro yaki. Oga protest sana. Oga tebanga obe toya uri bago mujoyi to wikaranzika. Wono gakina kimusatara tebena ngamwanyi na kila ritu kunchento pinganete na pita paitewe. Onyembo niga na chavu mtoriko yuana. Yente ketanga ni mukao mete no ruara mukao nero mete na kikwarwara. Wono urarwara mamu minona kama mete na kikwarwara gaki. Ese mukao yo mete nere nyomba nero maite kirigendo. Umekiora tebanga mamu minona baitewe intora kana na omu wancha pa nyokora kinirende mukao nere umuntu mtangana. Chukire gento nyomba nero manyete. Okay, for example, waisi kwarwalire obubi torugo kwana nyaketari so mukungu nero kubori buna na kiarwar to ere sango.
mama omino mete no era agoncho kero mukungoi nde tanta ina kyo mwana onari so bono kumina mama mo mwaborende no amenyetere ngata kuboreri bunche ngo chakobori wo mukungu ne nero mutangani askere gento paitewe lakini mama nyine ngosina ero chibasya ya kama mumino muborere sukari yao tingo kana na kire gento mokorere patirende mwao nere ntanga okay mama omino yo natigita bibuli baye wakacha 13 mino kisa wakabege ntekemo alafu narende kuumirania na mumroe rende njirende oyata gutwara maskani abere mwaye buna mama mwabare mwaye igo likipita ichato okurwara uko ngusomanyete mama nero omanyete oborire bwane buna nkinete kuroma gutira ahenga kibono oborire mbori bogochira no mareri mama turo chungurora kwa nkora makogacho gatugutoburwaire muntu mbekara utugutendwali mareri yako bwatire musiabano mbi yakware kuru mugaso kwarwarire butuko minyoke bunyagitari ngese nje ngo bori bona ke kwarwara mama mino nacho guturwacho kubori aibono kwa biro muntu omonene mama mina amaitu burire bwao ririe kware kogonga asara ugachoka bu muntu omonene ukabumwaye wachire mwao naende mama mino nende nakyara akora amanyo burire bwao gese mukao kumanya gusa abantu ngukanya baririe show yarire bamanya gochaga aboge tumuriro bagusamba makara bagwoka inchuga abone gatukurenga ne bono kenda tona dinatete nangochare mapema Timroji Rafael tika ku protest ya buchi comment inchuga live versus screen karua se comment inchuga come there are women here to roast you properly tika bacha na step Anita kwanza Rafael antebe tina nata mete igoro ndaite komorere screen bono iga tinde mangana mange madam somera mambi saa 12 abantu bari baganyete rije igire saa 4 na 52 rito ujoko ore show tutagete kusaba bamanye ko itekaga abachaka kakiteka yamo kakachiteka ibere batai iteka ibere ndo tageti anyway ada someone comment chira ibere to before ndara bali bagana Felicitas Omari mama ndio mambo yote wewe bibi okay inasoma Shila the way unataka mamaka akuwe treated na mke wa bro wako the same way you should respect your mother's husband. Aki abaiseke nowadays respect mubuati. Gacha screen ya kwano. Rafael Nyakundi, mama ni first priority, mengine baadaye. Juu kama sisi mama ungenipata. Haya. Akuru kwa Reshi Kerry, mimi nawapata loud and clear sana. Sina la kusema. Daniel Ouru, I support Kalista. Respect must be done to all parents, but first priority is your wife. Only wife material. In bracket, amesisitiza. Elizabeth. Abuaneke NP. Wali mutariji wife material, mwanya robo kong. Wata jesiku. Nancy Omwenga, Felicitas ya ngondie ya soe studio. Kai, ajiwan. Hey. Elizabeth Mabeya, ndio nimefika, habari zenu. Sisi tuko salama. Geti Ombongi na Soirema, karibu sana. Oyoma tena umukumen rep 2022. Tumeze Nyamira uja kotrena gosenkisi gosentaraja, I don't know. Manyetiaro. Yobeshai watching live kuro Nyangoso. Connected in kama kawaida nikiwa Nyangoso Kisi na my wife Margaret Kirubo hadi tamati mwa kipindi. Kaka tigago kuana ngondinera yebwatira royo. Bade abantu baromete bagocha ritatantigarite 7 minutes nkoro monta ko gasete inbox ma private chat kaka hemo teka yamo kwana kaka teka yamo kaka injubone kagere kenda Kenda bnekia ka kenda bnekia bakuru batebete wa
Velniteri. Hi my husband. Obe velniteri ngori bono. Velniteri umetena nyorto umuntu ga ngori orenge bono nebire. Ngori orenge bono. Karatiga yusoma chi comment ko kunya. Ya yambuya kanyoro umuntu kitata. Nakichigana na mapwana. Nakeko tura. Kuna cheko tamu. Anita ngagiora agenda enda iwe karangu rangu nyangi ngaki Anita na MCA babwate nyangi kitata. I'm very proud. To kumye bona tonye bange tere moto tikae ngwaras. Tekere rango tonne. Ngwe togimbwata ari kondo ngaki abantu aba ana esho yane nero yabarentamo. Boko ngumboy ya na boko bweka base turi kubeka soprano ukubeka base. Triza Muragi kutoka Kisumu niko ndani. Kisumu nango bwana. Idi nani? Haya karandi gali kwanza MCA uyunga yale nga yinkona kya kutoka pone chinsi. Ari ntoko Murigi obwenta kurwe show live omwakire simu mboli ngaikwaji kitata. Hakina achire kumwakira ngesambegete gosine acho knowledge ekwerendende. Isire queen. Protocol ni ya maana kitata. Tutika mangana mange. Tianda aleta banda se show scholar oyo. Mishi aje baba sankalicho sawe kamana. Kai, tata kora aliye karawo mawo. Kai, Masa kamu toka dadi wakiane tame. Teran biole. Ang kondiende ya. Muligiri litindi koma. Ai, as. Baru tua buena itu. Hanya kora seri ogiri deh aku mute ya mic. Nari ciko di tangan. Bas. Kesana yo tu candi teh. Nanu tiga royo mo. Bas. Tua beire. Ngo yo mute. Bas. Aku napo kesa batu candi tap. Cuma dringo. Kiongozi karibu. Wow, no. Edward Mbiole. Ndio buja kabisa. Na yuko tubwata kurwa. Ni bawa tu kuna Minnesota. Minnesota. Yeah. Minnesota. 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 Moka ona nyoko. Ngobwenta kwa first priority. It's my mom. Mama ne rekere yendo kusne ron someti akandera kurunse baga ngachaknya umukungu. Ono weka make sure mama buyare ma kwenda kuyu ma korona mukani na wate bya. No kwenda umunyome. Ngingo munyome. Abanga na irangora. Mukungu brayo tikiata yete. Ando como nyomba ndo kama yata nyomba mwa. Ani brayo tikiata Tali omunyo merete nyoko goso munyo merete iso. Ndonyo munyo mete no mukungu ogo. Tali omunyo merete nyomba goso munyo merete ngoko bumugodrete gari. My friend. Anita mweta mwara kwana. Yeah. Una ukora igonge. Okay. Do mama janga ta because mama nere ndwane ba kesneke umukungu aja konyora kero na viru monto. Andali mama tanja konyora. Ewono ikama imexwa mama mbuyari manja kuliri mwana nyomba. Cause yara ni mukungu ni mwete everything. You can use it to make something. And which brayo jade. Yeah. Mura. Ego tara goro bore mo okora ari bote nyoko. Yang te mama ngana we chaka bole mo kete tau ni ari na kioro chika chango karol. Aje. Ate yo mukungu ta ko na to ida mai ga ta yo binto na. Aje. Ento ko de mama na ko si yo de nga un ano ne yo ko tueram. Ate? Na quiero kapano.
Edward. Anda sikoni. Mukianga Edward riri man. Edward. Yeah. Edward. Huyo kwa. Okwa gongete marakalenga. Tima itiko sirino mokenari. Moke kwalenga. Yeah, I didn't know. Igo bono iga nkokoboli egento nkokoboli kende. Noirane bono iga enda ya nyoko. It's impossible na gyo ya. It is impossible. It's the same thing. Na bengi buna liogende to no monginari chikoni ate to kole bintu bia nga no sumberete no mongina agusinyo no kweyana no mento kweyana no mbwate te boronge gotinda itunya ukwana gochime tari ae no otachidoro nyoko no arega ate tugonjokana na iso bono no rega bwesunge tunali isungi yani ae bono musachu ngenjoki kenda boli ae musachu ngenjoki equation to agwa de priority ndore kina ki no kwa priority omokungu nere priority omokungu nere priority ke kwa na ibuku nebe kirebuye ekateba naki no tike nyoko na iso mu begenteke muche mu begenteke mu kwani mama tari mukungu omukungu igenda rero nyome mamumi na mangana yere why do I mukole mukawa mangana yere simple inkango karati gango karati gango kirango bonare rimwe Mbuyana kimoko teba mabwirire mbuya tore mondo naro gutugereria abana gurumaga naye kwenge karibu bonareri ngaki karibu sana ngaki wewe warambia ngetete naende na munu kandura sana ono nje nari goteba igo mukungu na roko ego kwanze priority enene ase ngenjo nga nyoko omosacho ikonye nwari na ngina bakobeire miaka gose 25 ono nande nkiaro rero nanda kuirana gochioro ni bukuyoka gekanete omonto omonene onywomete kwanyora no unyete ngina kuruma ngina ogojigwe kumba nwari ngina kariri kagoroso sino ngori nwari ono manyete abantu bari by the way mbabugati akiri abo akora bari ko masurugeti gusa mamo mino como esikanie amasikanie gera kwanyomire okobera na mukao wai kachinsa ngo ikore kimambi kwa muburi mama bwakira ngweta nari guchiruguru equation ya inge priority ngeto kikuwa priority kwa priority kyote omo kungu kwanza priority ki omo kungu kora tali nyoko priority ki attention ngo sengi ndo ngo sengi kose which kind of priority chibesa ntumaite koligi tabadali chibesa ntumaite koligi chibesa ntumaite koligi ebintu binde ntumaite koligi ebintu ebitutigete seito bona igegento tagete ona igegento ntagete na ebye komonyene ayene nkoro yago yomba no jana tali ati nganyoko irirete nkoro nara mama na ira na nyomba ani kyote aebono ko enduragere ando menyororo ngikomenyera mama nandi kingagite nyomba ya ngareta umuntu okareta umuntu ikomorete tebune fridge erio gocha kwa beke ebintu ime arafu rende kwagenda sukuchi moreta ngonyi bengere ine fridge orete gose no umuntu orete nyomba gabo mama ngatingenda kabera na mama. Okay, just a minute. Matara is speaking. Yes, Matara. Wairire bono. Wairire. Mbia mono. Yasili baga. Mbia kabisa. Enale okwana from this angle. Omategera omuntu kwanyomire kwatira omungino wonka momenya komo. Nabwate maana fulani osinabwato engenche naso bumabugago. At the same time mama mino rio konyorete na bwate engenche ne sana so mabugao abantu aba they play very crucial roles in your life. When it comes to priorities kromonto abwente ko addressed according na okogani kwa na kurare. For this case
ekero ori nyomba ase family ana okubanga chinso oko spend time na omong'inogo na abana bao at the same time na mama mino na taito omorore na bogwetera garia omokwani na kyomong'ina mama bwakire onye kabwate mochando omwana no yoye oyuraye na yagwente kotegerera osina yagwente komokonya nako gani kwa yakora koreki korabe lakini toko spend a lot of time at your mother's house and konywomete nonye mama mino onye karo mong'ino omuyana kene engakie munari ngomosubati buno omong'ino yo ogonywomete gaiga na bagate no omwana one chinse echiaya yenda maate banye baruge mokoreki muragere ose turage tuwe stokoreki toriga iga mune family so chinsango ikachire obwente kobeka omuda no mosacha otena chinse ya chingo china romong'ina chinse ya chingo ne family yane more especially egero kwenda agera se family umuntu wese nyomete ko se family asa abantu baikaranse baramo egento iko unify mono a bond yaba strong in the family ne ndagera to we expect na mukaga agere bweka ayonda kuragere mechi yure mu mama mino mukaga okigo takagoki watol na nyombe imore mbato koreki tokoba one of the things that strengthen the family is food. Ensure when you eat muragere e family mura amo nari muraba so kumenya ubugimo bakatiki orobuya so tenga muda wokora abayiboli na otenga muda wokobera ne family yawo igekero nyomete yimindi na kwangira abayiboli no imitinga kwa biro monto responsible obwanto take the roles otena yege sakukia kubuna muyiboli obakatiki atenenti turakani kutogenda ororo lakini tuwa chinsa chingi echo koraki cyo ikororo tuwa chinsa chingi echo kwena buogo naro obe ne family yawo you must balance because these two people have a very crucial role they play in your life na wanabu atayo okay timanyiti tiango ndabori swali abasacha mbarando che batatu let me ask them li swali iri so that tonyore way forward kidogo just a minute tianda bori kiongozi korunsa kiongozi esababu enene omuntu okunyomera nerie to have peace of mind actually gutwara marembe to have peace of mind and to settle. That's the main reason for marriage. Yeah. Edward Rilmani inki yako garo muntu okunyoma okunyoma kero okunyoma mukungwa cha konyigas ese bintu byao bikwaro sikia chiko bike kus kwaro sie bintu mo nyore so abaisa ose mane ego cheke ye bintu ko se kunya para bio ya that's no nyomete Edward ni mbada lichibulele aya Edward na nyomete oro ai no nyomete bado mjini nanyo asante sana ande tu nyoma ga kugara tuli kutubwatike kwange kyo kunyoma ni mbada lichibuliana Era mwamu mino listen vera sinyoko aye yes matara kara tiga bonari morari tageka bonari tageka ngo kwandiri baga tiga matara iranli please nkebuna nche kurengoro ya neime egento kiragere ero nyome oseche nyome ebintu mbita nyora so musacho nde kwensi pi bigo toka spot niko kuna companion mbero no yani kero nde no musbati oli mata no ne mokane nda igubuya sana ngoro ya nentu erere ntwaro obwanja nimbote ko nyagoro so musacho nde ndabonyora so musbati ikina kiragere nyome yani ntware umuntu tokobera ngana asende nyugubuya njire lindabe so musacho nde nyu yeah if my wife come here today achire tobere amonere yani kendi yoskeli mbwate meana tokwana komo nero ongwanira nago kabuya yani omoko no rogocha tekero no musbati oko igubuya ikina kyoka kiragera nyome yeah ono riende na boko develop bono soko como soko le 20 because mondo ke moi wana ine mo tare njira yemo bona mo soko le ya mangana ande ochis como expand mayenderero ntarabona riri bagabo riri swali tienda kuburi the last question yeah I will ask Edward the same question and Kiongozi the same question but whether us all yeah korengana naye egento kunyomere kenene is for company
That means inga ngwa bwate company kurwa yare ko kuisaniki. Ngirendo kwerenera asa nyoko for company. Omaito omongino minto mama oyo nyiborete. Bado no ari. Era kobege to kunesiro gocha story. Na boko ndo omoboria mawaida ayenga kigwa kinete gosenga kwa nyome tugocha na kikwa menyete amagosa abere gose nyomba na kinda akore ntu oro morembe na inche gari era ko bunesiro gocha sore bono okwenda orono na bokwenda mwakwana mang'ana na bora mubona nimbato mochano gete mama mnandega omusubati gose na ete emuchano ore gane APCD na kiora nkonye mama mina ko ebirengereria na egera kwiranire otumye obong'aini bori asa koete kyaro no muntu mwaje komenya nere origereri nenkiora kore kiya musire family na kore ki na inunya gotinena muibor to komo tukutapi because nero ale nero bwento kobeside ntangani sana anya ko balera bado ina abana baye igoto komo neglect completely pako oto kasema momino osita to mino abaibori bari bawo bare moyo oikabara bwo mobena baro for the rest of your life. Yeah. Wow, thank you. Mada boli angoli swali. Okay, mada gachi etakare. Pita ntabo gure mabono. Lero ni mokoro. Kara kwana na te kwanza karango yondo yokurukuna na ere nango. Mate network yae kumusumbuka ne aro ibona riri na mwali bagaboli swali ndirabu atare kuboli. Mwaboli. Ekoranje ngweta banda bakondie byanda ndabasa kohenda kuchige kan ntake ukuri kwere. Yes mata. Nje nare koteba iga. Omwibori na royo mana lakini rende aso musacho nyomiro nyo goikire kunyoma umukungu na royo mana kubu musacho okubwa mamu mino garo raso okuba advice mwagosire gosone gento kumubori rende gosema ngana ndigo obatebire ndari rende mutamanyite lakini tari umusacho imuka kuru mwa yesa 12 endo ikaransa mwang'ina mpaka saa 6 ya butuko na lyagocha nyumba ko bugima gwarugete no buremesa bumire tororo muyo chaka gokoburi goko mubo kimumunya gotebinjara haragire mama ta wese nende yikacinga ni chigwanza kubwecho oibo no musacha gose no mukungu ati mamu mwaba oibo no kuberia amacha morero ne acid omumoro sigoro bokora ya omanyete tigango tebie to kumusamba ne kwanyomire tache kubwa to kumusamba ayo kumusamba nyona musire mamu mwabo nekimokororera abasubati abange babete singo by the way okonyora ng'a obasacha abairanete ase ng'ina kobwana ono omukaye bwebire nona abana buna korwa egasi iga ogenda oikaransa mwang'ina chisagocha gokoretera enyama saa 3 ya botuko saa 4 nari ogocha koyeka enyama eyo oriere afadhali nori nona emboga eyao omanya gototebia priority okoa nyoko oikaransete ororo na enyama mpaka saa 6 ya botuko nari okondetera nche koiyeka ase ki mwari kora iyeka ororo ni morari abana bararire ng'ongo oyekire enyama iswari igo umusacha onyomete aikaransese atingi twice arengereri naki onye na enyama nkogorera mama mwirire mapema na mukane mwirire mapema tari mogenda mwite chisiasa agari na nyoko mogambe aruge na enyama eri kwamoreterere mwaragire mwegutire inche abana bararire omunya koreta enyama eri sa ing'uko yeri bono ono omanyete tiga ngotebia abang'ina mono naende nabo baretire ebiti na emechie mwabamura babo omong'ina takorora orosi bwetuki buya nagotebi takorora mokamura oyo arosi bwetuki buya gagotaka nere bono gaki nere ngaki yaye njarenge mosacha oye namoroseti lakini gakorora mokamumura arosiri buya atagete nere gochia gakorora mokamura abegete gekorote ekiya ng'aki bono ochera abegete rero bagakare kobeka chituki chie chibarasi chibwete gochi maega bono orengerera ki omong'ina oyere taro ching'obochire nene chie chibarasi atagete
omanyete tigango tebi oyo goteba ng'ai ng'ina priority entang'ani ta kogenda so agokorera ng'ine shopping gose ng'a komogorera ebikoroto ebiya atige mokaye agorire ng'ine chituki chiri chiokomina atige mokaye yani kere genta keria tekoba nona nonyare nobwate chibesa ichi okorere mokaye okorere na nyoko mama omino nabwate omosacha oye nere akaramokorera eki okomoa esukari ero ntorakana komogorera enyama lakini tarora ng'eyanga mbegete ng'ana ayetagete nabo okomogorera eyanga for once lakini tari ng'a ekiatagete ng'eri mbegete ng'ana nere atagete ng'egekoroto keri mbegete bono ningobeka okongo ng'ana ere naki atagete bono eki ninkiwa igo ne chicompetition riswali ndire iga Yes. Before Antara start baga akwane just in a minute. Yes, Matar, please. nkobeke statement so that you monta comment ante ina ngikebanta ko the right thing abaiboli baito na ineti gocha omonto otara nyoma what some expectations aso bo mabito kuchimoto na kito chikoba abega no mwana oyo okore orikirwo nyori omai wikonyomire kino moiboli ona tumiyete ko sine bintu biya ko sombi mwana uyo akamorosi njare boniga ekira so moiboli miyaka mnenye gosuko chinguru kunya okiachire utagita koreki arigere ligunere gocha umwe kigubuya iko asomete mwana wanyu oikia soboro wera iruchinguru because ngoko tagochia naenda so go struggle koligia yani ko kwacha asimo konya ole ndagera kabwato mwana ole ga iko bwato ko orepo no fight is it good nero byato bona wewe tata bona tiango so tira somo mwana buyeka ndiko moiboli mamori o start oli osomete achandiki because na kwa ruari chinguru takera kwa ruari chinguru natake to gosirwa ngito kwanta kokora ntike bone singe ngibona oye kosina bwate bintu bya bono aside yani agote no reta bwate pan iungote bia mabere diete dia olia biriko matara tiango tebi ekere obokonyo tete kwa mama omino onde te yote ine na boto basa kwa mama omino obokonyo onde te yokane na to basa gwatendi mama omino egento togoteba nkeri naki to basa gosene ndagera naruga mwane bunancho mukungu ogo narugire kwanyetiga kwenda kwaragira ase mama omino kwamenya gocha discussion nero na bona iga tugwenete kubuna efamily tutakere kwenda kugura gose nyange discussion itari okwirira mama omino manya gocha kontebe iyo tokoranya gamba tonyekore abaibori abakogokigu ekero bamaete n'abantu barimbe bangete ngokora bare ebinto byabo tari onya komenya ko osumbererete ase mama omino kere 5 minutes nore yani keni yonso tete okora ng'amba kotei mama omino kwanza ntete kwenda kudira omukungu one yanga pia ndamenyoka ndatei mama nkwenda ni kudira omukungu eyanga igo mbuya aya ncheti ndateana ki nga turanyori swali ya na minute tigani beke from this angle mpinto ki to bwento okorera abaibori baito ose mama ominto na nembire bitu bwento okorera mama impebe kitu bwento kobeka gatiga iga bono na ndito bori yonjeri from that angle okay kubikorera naki just a minute onye kwigurira iswali ria matara you can answer abantu marante kurama baga please barakwana then we proceed just a minute before we proceed. Stagal, I see you. Mishi Abdul, I see you na scholar. You've just come in. Stagal, tuchakere naye. Toje Mishi, tomago swago ase scholar mwenu. Okay, asante seri baga. Kwani mwimbi ya mwari. Biamono. Okay, mchadara ore rombi yore. Jase nsema yani gento maite.
Mama ni kipenzi cha Mungu. Mama ndiye mambo yote. Mama ndiye alikuzaa akakunyonyesha. Kama uko na mama, lazima utamuonyesha upendo, na kama umebarikiwa lazima usaidie mama yako. Hiyo tusidanganyane. Like us women complain hapa ati bwanako akuangalie, wewe uko hapa unafanya kazi, hiyo pesa mia bwanako ati ndiye anakuweka anafanya hivi. Tumetangulisha mama zetu na familia zetu tukisema mimi siwezi trust mwanaume, na wewe uko hapo unang'ang'ana juu ya watoto wako, unasema haki, watoto wangu nataka wakae hivi na hivi na hivi. Ung'ang'ani kusema bwanangu nataka akae hivi na hivi na hivi na mama yake. So tuache kuwa wanaume wetu kule. Kama mwanaume anapenda mama yake, mfanyie so long as wewe usikosa haki yako. Juu mwanaume akikuoa imaanisha amekuwa mtoto wako. Sasa vile hata wewe ukisomesha mtoto wako usikie amekaa na bibi yake na hakuangalii, unahitaji maybe uko mgonjwa, alafu ndiye anachukua simu anakuambia mnasumbua bwanangu, huwezi furahia. Na hivi wanasikianga. So unafaa kuweka mwanaume akae free na wazazi wake. Wewe kama uwezani, pepana na mzigo wenu. Ndiposa tunashinda kusema nataka mwanaume mwenye atanisaidia mimi na watoto wangu na familia ya kwetu. Wewe unataka usaidiwe hadi kwenu. Wewe utaweza kusaidia hii familia ya kina mwanaume? Hiyo ndio swali unataka kujiuliza. Kenye unataka kufanyiwa katika ya kitu utakuja kufanyiwa. Mimi kwangu mama ndiye mambo yote, mamangu. Hata before niolewe nikipata mtu natuma picha namuuliza mama, hili ni mtu unaona linakaa aje? Nilisaanze. Anaweza mkagua anakwambia huyu hata kwenye anakaa hii kitu inakaa hivi sioni. Mnajadiliana na mama yako sababu mama ndiye kila kitu. Kwa priority ni kwa mama. Ukiwa na kitu mamaka akikuweka tu hata kama amehema, mtoto wangu nataka hii, msaidie mama yako. Na ni kipenzi cha Mungu. Ndio ningesema. Asante kwa nafasi. Wow, thank you. Mishi ngake. Muno koromere sana. Kai. Ngai mishi aje naende ya hang. Kama amehang. Okay. Tato enda as a scholar before mishi gako na kuebanga na ndairane. Yeah, tugama kwani boirire. Biamono. Yeah, njenda ata buna tindi yale no yo kwanire naga. Ngino monto. Anda garo ba jo bande. Ike ko tora manya banda bunga iba eteira. Watch the Kanyaro Montore Grum, the Manera was a co-ranger. So many things going to kia everything a year, Kirabaka. So, Mimi, according to me, saying Sakoganda, I'm not going to fight for Tindu to go on a live again. So, in second, don't according to Linda Ndatigo Masata, Bebunare. Kaicharat I make sure no balance. Tingo kan kurwane raiba kamanya na ne intende priority ko sengi no priority kya garo yungina. Mindra akamokar kya akamokar timbu atbo komo. Lakini binde mata waga buna gosana na karako goro over mama ta it's okay. Aisa ko taka mata wi goro over mom biya lakini ita goikio to gana tuara kwanira. Like kwanira tuanchanira so goshana ngina igombi jakara bantu bamanya tona obor mongo chiboro that's okay lakini talina oganda go somonya ngina go senje timanyeti because in case something happens ogo chako nyarana timanyeti kenda lakini tingo rata iberera no masacha nanje ngina instead gongo tra nganja ngina uri nanje agaro masacha yan trust ya ngina Arafu atuanje manya these people kira mondo na batendera ya bona ta kwanje akiagara ndoro go fight mo ngino tali mo ibori omino ngino oyo na ya ga no mpungu the roles mo play ne chinga oria go cha as a parent as a mother na go cha no mpungu so njenda tara na
like timbu atuko kongwa aise ko to kana ngina chola ta kai cha a response for man in the house we kra ne ndo bia ya timbu atuko kongwa. Yeah, that's it. Onyu cha mamamu mwabul sapa mamamu mwabul tiranchi mamamu mwapato bato ko. Kara ragere mwangina kora gere yos kere akora mwangina bako mumbo yo provide andita basa ko ngibre ndagera nyomba. Lero ne mambe. Tinga keretina manto mbele bao kora igo. Pitanga kara baba. Pito ni ya chinga ngoje. Umesacha naro to batamara go bata tene la. Kera litu kora manu agwetera bana kure kasi no agwetera kera litu. Good boy ochirega. Enjo monto. Noro seven. Enjo monto ga ta singina kwani. I don't have a problem because yo nyara ko sem ngina no ako ta na wikiro manya gocha mwa goro to go expect mo sa jali do ke yo kaminya ko gocha goro no ko ta ke gocha ko nyara li tangane ma ko ira na chiparo tiga te mo aba ko ani na ka ko nyara na kar ngori ngare ngororo wono no ngo moro se dio ndagere lakini maana ndagere ya ngina na na ra li ko ruwa ke so ise ko kasaba ga ria be kerwero ngori na ka kamba china ro gocha goro tingo feel go be no nyure ngori ngaba instead yo nya kin konyara na kusina njite ndagara ya ngene noroche anya kin konyara ne ndagara ne ya ngina njite inkin ta bwa tarang no yo basani egere na bera li ko gar sa ko si ndagara nya ro usi bol na nchina ga na ro si ndagara rebo inche mbe Yes, Michi. Tiana ra wabuli abanta nani ebintu birimo bishana ga igabita bwati maguru na egende tanga omoibuli lazima iwa maskani moibuli onde bwensi kurusobo mama kurusobo mukungu kurusobo musacha bai wa maskani kwanza naende kero monda ko ira shopping tako iwenda mwa onu musacha kwenye walete bwate gazi kusenayo ko bwate gazi ngwa maite kora kwalinga shopping ochiseyo uchisobo musacha ngo korole shopping but iwezi toshana no so my friend sometimes even dombre to cha tubana tikatra kwanere omusacha komenya mina na kyora buke mambyo genda sima mumino o chikonyoro le chai yani njego na machengo beliga yes can I say something arafu tiana arafu ana arafu ya apendi kwa mamumino kule manya omusacha oyo manyana ninche ngo gosibeli chianga wesoka buya wasoka wachikoriye kibarua ingi otangera nanje respect yane orete mushahara uri otebe naki to inchi tosoke naye twende tokorera mama shopping orore nanje ngingo cha wase yeguchasi mama okorora ngeri kogoritisha rori ochaka gukora shopping yari kwerera mama mino usikwa kora shopping yao gali kwerera nainde kwanza abasacha kwanyuomire kabera na mukao geto nongere waje to kanyore liriore high school mama minata ma lirikwalengwa mogena lya maete chibwate yosipyo mubiru lakini ebintu mbire waje to gachesa gatiga ego kanyora arama chinyingo mubere mama minata chimanyiti kurukwa garogete mama minota lya rokosibi ninzi bona ngani nje maete egeto nobwate agaramo bwate una mukao nonye mocha mama mina isaka bobono ochi ingo kurangeri sinimo mukao ngoro kurangeri kuna kini nchwango orole gusenero uyu egendo ngero gochi ochieki egeto nokero omugongo gusara miru kuguru gusera mira sigete igobana dago toira buna ndumanyeti ekitokwa most amusacha kwaboka injengo batime nje riri kwaenda mama mino na injengo time elio kiria kirire na injengiche ngake odi toragere twensi gabo toirane to amache mindo kwani na kiora nywa amache ga ora aragere oitonda ina nganga amache nini godi kwani mache talengi mwinabu mama mino na inde mono mona aba saja butugo sokera bari kwa gajange na para
angena para mamu mine no e familia ya seinere bono rasimata kana go ikasobo amanye go saka agachiti bono siwezi complain ati bona iruruke kuruga ando kwani ninara minyoka gocha unless no yalinge kutuko saa 5 saa 6 tachi tukoba tachi koba tura aiteliyoka rona yara iteliyoka direct lakini amangana yote nati ngwale kora chaka ika kwanza asa mukao kwani ali kuiruruka enjira nere ijwe igaba sacha sometimes respect ma abakungu baino na uba maite chiaramu bwate bono igaso umubiri nero bwenete kwa first priority ase nginte nero kusibeli rest nero kusibeli chianga kwa mesa kwa gendigas nero kubangite ibo karamu anere respect nana kimukane na isaine mama bono iga erege ndungo mukorera ni sukari anyore esabuni tabe umuchafu ebintu byo kurira nonye byatekire kitamusi kitigatomugorere pe rero ibere umuire nera beliniwe tali ogo chakatana bono bintu byonsi ipi asma mumino adma mumino nera no ebintu binde kora komaite nanaki gochimambi na mambiende mamo goti abana bane bono kana umbwenda de koro na uyu ni nyanya uyu ni sokoro uyu ni baba Weburo omo bijoleire Kwa network ya yorenze main wali gako na kwera na tagenda Tianko na iganso ko chiga na tabana a priority to kurwanira una baswati. We must earn it. We have to earn it with time. Akara tu manyara bali nangina nera bakinira nera. So you don't expect your much woman to join your masa chondo chano kirodio kabonjo kiremo aba kanyanko anda lenga chrio kacha kena. It has to take time and you have to wake up a patient yoganya a process yospi. To basa ko nyoro masa wanda anje temu aba oso nyoro muchio bande baka anje to karasa mo. Na ba ko tika ye kiagara no bwate bintu ko sana abana gushurikira nyombara kinya bantu bande mbara ba kuna litu ko liara ko umera na bali baragamba bamanya ko genda korara. So you don't to go chaka go chachi musajo ina go garo mobe inje to my side ingo tabana omusacha nya karo muya ora complain dio ka kara oro chena okonya nya sire maybe in one way or another but or if it's some huyu ni mwanaume ako responsible anajua majukumu yake na ndito komanya kiagara basaja mbali kukwana na bora ka ora nyoro kurwana rege ko tana ne priority musaja imekumbe na yabe kete number 1 kire ndago korora usingino liga ko ndoro ko somorora. You're the one who wants everything. Chichi besa unako jora nayo ko jora binti kiagara nayo bugate ngombe nyombere. So moali baga agenda mwabo ngocha goikare gara gocha konyara egente kanengeli na no marembo koru. Kose tingo murwani nana kiagenda. How about mata abiri ya chiro rama ko mwakere sime mata ino maite. Na nje konyara ko misiri. Because that way ngonya komore that mind na no muga neti nyomba instead liko gocha liko ko kebeke atidio ka gona nganjete o kebeke igo na bago cha konya ko improve ngoronya ro oichire bano manyire na yes I have a family and my family mbanga neti na ande mono karo konya abantu na osena kara bana bachire bago njoka ba kwe bano na enjire baga etere mwanga na konya ra bago tira dio ekiagara bano they get another responsibility. So nchenga tabana I will not fight for the priority oseningo kwa priority oseningo but I will fight for my priority as a woman, as a wife in that house. Onye kinde well taken care of. Yeah, wacha kijana anda kae na wacha tembele mamake, wacha waonge. Provided in the normal embe. Yeah, timbo atuko. Yeah. Now thank you so much. Senator, karibu. Na wakwani Bien mono. Scholar has spoken my mind.
Nande sana totebe onye musacha onye toiti musacha morembe na liranya kwendo mwangina yoga onye mukukoro welcoming musacha iga korwangu wangu ngandi ko china ikanyumba bakago komisi onye koro welcoming estiri kumo triti erengia musacha iga kugundi ko china igaka sometimes mukungu tiga kura blame abasacha fasting ana likwenda mwamungina kale boli nganje no mukungu na kinkuhando lumo sacha yona biyango kora gusena nari musacha nari yani sometimes ni to wetakira ni turagera musacha takanya ase kicho chenjero okumutri ngaba kungu utaranya go complain kare boli kara erigereria ore boli ngana kinde nande oyo musacha nare ero tribu ya nando kunya kwenda mwanyina musacha ino nere aki tinko manyanjin kade go ikinda mubeke so nje kinare goteba sana aba kungu ni tugwane to erigereri the way you treat your husband nerera agero musacha nerera determine onye ko nani sometimes musacha ako tenchitene mwa mama because of the way you relate to him iko sometimes sana tuati agora abikira musacha bamagosa mono nga eboli lilikuwa renga mwangina amete mono na eboli ngiguseka kuchira mwamungina usegenda oboli na mama mwabo it's your mother in law I know mwana agenda oboli mama mwabo ngaki nakibono akorante goroche na kimbwanete gokora we boli abika ujichunguze omakomanyi otikora abikira musacha blame so nchekinda tebe abakungu ni tutura pushi musacha waja kwenda mama mwabo onye gokorosi ndagere rochi ngongo utarikorosi ndagere rengia. Let's learn even tebi gana YouTube learn kusebuli abande recipe yae kwa rosiri musacha endagere rengia. Kwanza sana musacha kanya watanga tini endagere ya mama akonya goterera endagere ya mama nengia. Ask yourself ebole so bango kwa wanga ki endagere ya mama mwaonere yengia. Tigango dagenda ndanyerora na inchi teba ngatina inchi ngende ndanyeri ni guvunere mako manyanga nengia. Nigobono abasbati ni tugana twerigereri to complain mono sometimes abasacha baiga na barabu igo yani tukuba ikinsi lakini kolendo nyama kono ngande kakale no berekwa no treat kubyana mukao bado mama mino kamenyete mbobo gokora nitabye ine mbobo gokora igo obwererete no nayo erigereri no musacha sometimes appreciate effort ya mukao okora mukao na ngote mali no na appreciate at least nera iguna ki if I can do this ngo appreciate ya let me do more so abasacha na into abakungu baituchi moral at least bakore ekwene na abakungu gakito abasacha marembe at least nali umusacha ari kunya kugenda mama mwabo biamon endo nata go support this system te bravo. Yes. Endo nata go support ya te beiga. Number 1 amaseseni amange akurukuru asaba abayiboli baitu. Amaseseni amanga akurukuru asaba abayiboli baitu. Nono kusangoli mulanda mugambera mama mino igali moiga. En general agoteye ngendo konya so mabuga go sase nyome yagore. Osokorire nero to mutuguta ige chaye ngogerero onya goteba na abana bari mata go sibali rugo iga nyasa tiganda ko bakonya. So when you come close to them amasese nara akuru bago kwa one on one aboko and back to the ese bukuri ya abantu gete basineti abana babo ese jabana babarenga bayigwe nande bari ko bayikanga. Number 2 ekero musacha nyomire is not going to be in prison. Still is a free man. Na bako ndara Bible baye at 10 time. Lakini we sababu etoko rengi ya yoko endoro. Tebanga you ogo eteria. Musacha buronge ago balance ebintu from both sides korra mamo mwabo na kobera na somo nginoe. Lakini asendagira yente kito kirigira asendagira e concept yendagira. Tema koragira no mongnogo. Tema koragira ne familia agonse. Onye ge kometereri yendo kwa ko sia no muiboli yogo. Na boko genda yori ororo.
Mario kana na boko na so moi boriogo riorio tana kia ya mungina nimbwate ngana gete kati angena ndagira ni aso mungina rogorari nda mukwane ngana gete APCD na ntuto kuru nyomba twagenda utaiko explain. You must explain to your wife nanga soka nengo nande because she is your wife. Amanya na ki onye muntu kaka soka riorio tiga ndagira team prepare etigare. Wosti kando kaka ke gon ndagira nchebwe onye kaka ndogoro kaka ndagira kwira na kali arari. Osako ganye a prepare ndagira jinsa cyo korengana na kiru kwiranira. Lakini aso kuragira koroku ensure you eat with your wife and your family. Na limora abasko twaro morembe. Otherwise if you neglect a concept yo kuragira ero bako tu arese ginyomba wanje mbwaje. Ni kwane simia tarandimera gakingo ensimia mberere bobe. Basi etagega tikafeni arakwane tagega ya mutikafeni arakwane tabasa kuomo mugaso. Una lituko mbuti nandi nali ngikura boge tindara ayegeti wata abanati akulienda kire mama mwabe singi mama mwabe akarosibia mama mwabe na chabero rama konsipi ngoko ti mama mwabe igane mumro na chatanga ne tete pengine goku mama mwabe tarakwa iligara aba amrosili ndagire itako bere mwaya funsi mukaye karosi ndagire bnatete. Eliza, it's your responsibility no mukungu ogendo bolingina ayekero koro musaje okuragira mwabo gatatu to kwe bolinga kya kuragira to kando bol nemo mwabo ndagira ki kale komo na ki kitogo pinga batike kuragira oronya na rosi emba chande even yenda kire kwa rosi teringi yana kindali kuragira atako tete no manyari go sori agesirire kusago teine kyote te koro seru totikane na ati kango ani mtu bya na ngende ona to konya gote bukendo no tari gote bukuna wata bana ki ati akuragira mama mwabo pengine asinge jokoro sinda girembe boseme kyo ko mudere ndagira na maguru okumutira utyapto ubegere ndagira to kumbange senjerere ngiye igoma ngara akumubekera marunso manya komari na kyako chieto akumubanga byo mwana one tato mwana one aye kwa nyoro iminjete gosen kwa musabete besa gakolina bono okumutire ndagira utyabunari tigana gapate tigana na geti romonti mwana korre mwensi ntiga mpuli amuri studio na bali pategara mwana korre mu buli okukasi mu mura kwa gotire nyuma nje na roti tino mwana ko gwento kinga abange ngo gaza bali abange ngiya nyome rende onye ka gwanchite ngiya ukasiro nyome kwa moro siliko na koragira mwaya rende bona kitoko tane ki umukugwa Brayo tiese nge mungino mosa mungino seri jumo tatu ngenda nyoma kako tumunyome aito ko tumi akiri yago manyango mungina antu manyome mbere na mukane na morosiri esimilero yamberere nkondi mberere ntarakora yangire gochachi laptop yangire kwana ero na ndime okay inchege ntege tanga ningo kwanira kiro muntu unageti ateba unoyo ndateba oyo nakiakoro ku mataro kwanie biasa ragera na mukao onye goteto menya matuka mangi asensi ene point ye mtangani na ndere ya maana mukao na rosi chinyeni chire chindorose ragera na motogi nyeni ragira nande motevi chinyeni echichigwansa lakini ocholie ncherogo cha kumufundisha ngora to mworoki na tamaiti koruga tamaiti gokorose linyeni mukungu taliko ganyo motevi na unambo beole igo koragira kwa mworoki na kwe sikoli igo ko mworoki na no mwanjete nkoliole lakini akomate nembe lakini oligie ncherendo nge ogocha komworoki aruge kunata jako karange chinyeni gunota geti akoroseri a point ya geti ombongi ate baiga aye mukungu ekere kwanya romo sacha rende bono tigatukwanire bali baragire singina kwanya romo sacha wanchire ndagire ya ngina aye nkyuta kwebole tali okogenda mote nambe kerendi igo kwenda gokoya nyoko motevi mama nteto nyogeri na kyogu karanga chinyeni yani ogwekora na ki by the way ose guchiro mongina igo motevi nteto nyegeri omongino yakora kwa moira maskani na ndago gosika ereta maiti na ki ne omugako oli otete kurusi mwae
tama itina igote ta omanye gukaranga chinyiniri ndo mugaka ta chagote uragire singina aibono ekore na maskani ko ero mungina omotebi mungina gakinyigeri na kyokoro sichisa yanchi sage chao chigwanza nyoro kingo na kichi okonyora amekufundisha na umeleta heshima na huyu mama ameanza kukuheshimu kwa hiyo familia. Sasa ngakiogo chako tiga kobera unaliko nonko totete kwegera yo tete konya koebo na mugaka kya kuragera mwana igogeti unateba naye there is somewhere you are failing. Yeah, bono by the time omongino yago kwegeri kwa manye koruga na ndobo mwango kubwata kwa manye korosichinye niechi make sure kwa rosiri the same style omongino ya kwegereti omosacho onye karo moroge ataanza kugundua umejua kazi na ata make sure kila siku chakula yako akosi. Ya hiyo ni njia moja umemtoa kwa mamako vizuri, lakini haijamaanisha umtoe, bado mama ni wa maana. Haijamaanisha unamtoa huko ati achukie mamake. Na ndi to bese ko liya maebi na bono ko nini bono tigamo ligeria maebi anganche atige ngina no. Ngina no yo maana nyoko naye. Igo bono ekwa murusio at least ta 99% unanata yote igoro abe naye gakuragira naye uno yondate eba matara. Ya bono tima tire ronki mwa discuss koru maega igoro nate tukambe buya mono na pita antabo aondo che na wante gerete buya tima tina kiera la kwa nabo mtara soke simyangi kere 10%. Toko sama kesi tacha. Pita naye. Aona ade. Yeke Atakarere sana na batakarere. Igo nindo online bol. Benoro. Monyo gwete. Peke simiage Endo kwe weta. Oh, sawa. Igo kese mwanyi gwete bol go se network ya yasira. Toko igwete. Toko igwete. No igwete. Toko igwete ranade. Batakarere bia sana. Na atakarere mata. Na atakarere Ronald. Feni. Matara rero gwaje wasaidiane. Network rero ya mbere irembe. Ona ali kugore. Ndeze kote baika. Ndeze kote baika. Yes. Mote karate. Ya so sentavo. Yes Peter. Ndeze kote baika. Kaka kiago sekera mono ngiye. Kiago. Rona ndio kalikupura na mwe. Yes Peter. Ndente baika ganta kamo. Mechando tubwate nabangine baitu ne bago tware competition na mama sawa mama kubyara. Obwanja ni oboiga bwo moibuli no mwana era tugwe traffic. Ndege tawasubati abaira li bagana ki na borobwo. Musaja bakane tina mbachi sobo. Basaja mbaroro batanye kwanjira bakungu baba chisobo baje kukwana bibuli baye. Yone li tukeli mo. Unless you permission no musacho according to me is not fair. Omwana bo mundu no bo mundu. Mukana time afiri tata kwa da so bati korra bungina na ise she is free. Na enje chinga kina afiri na kinta kara kwa korra my mother-in-law or my father-in-law. Tadi ngusike permission from my wife na kwa nanda so. I can go at any time at any given day. Ndete ndo sabasubati enda mwamu yoko compete na biara. The relationship between omwana na ngina no mwana na mukae is totally different. Again the chande temechi. Nenda mwamu amusubati abwate kujesu ngina biara. Aroje ngina biara na rodire chibas chamu sacho yo kodire. Na kichi kama chiko chaswere na jirocho. Mukane orengere na baswati ba mindu na bunko nko achibese. Wono mukungu ate ko gitero musacha.
Neki akomugitera kumusariria obwiri bwensipi wansa na abebuli baye umutagora kurwo wansa samura bamwabu mutagora kurwo also asibatu bamwa mutagora kurwo so that amutwale bweka and that's a very dangerous ground selfishness ageko garu musacho jikaji kokolera koba nane are answerable to the wife only basadro bwamata bwonsipi enale ko support musubati yo mo support ya una ki omusacho obwate oboiri obia na ya mate ya sobo ko se ya mate yabo una ro musacho maana lakini tukere mechibone ko musacha tabwati baga ara kwani yone neipa mukaye na ro wa approve amoro na amoro ka korambalio kopoko it is a serious crime musacha ta kwani muro mwabo mukaye ka ligireti musacha ta kwani tato mwabo mukaye ka ligireti musacha ta kwani mamu mwa musacha ka mukunga ligireti to itire chi family abasubati baite chi family bako ande mechia sabantu bayiwana ine bakora kutagora mucho pi bantu bate korana and if you ask the reason teyo babu any reason just because afire tro musacho ina ro likire chiwe hesabu ata ko konya bantu abamwabo no kya kumurusyo akumweta ndabantu abamwabo nsipi agara mutwale bweka kimoranje gara mwagire mechi yabantu obwiri bwa no musacho go is different no obwiri bwa musacho go nabantu bamwabo is different bo musacha libaga akorera bebuli bae mnakonyara mo musacha go libaga akorera abantu bamwabo mnakonyara you keep off obwiri bwa musacha go ne amate ya mwabo orendo obwiri bwago na musacha go in your own compound out of that compound ebinto musacha go akokora is not your issue onyoge ando mochi onyo ande kenyoro waka no mwane kenyoro school fees eneipa you don't feel bitter about it onyo ando mochi kenyoro ogoro mo akonde go se samo ko se sokoro yae it's not an issue but there are so many women what are feel very painful na kwa godo nyarebe yanga ose kwa godo nyarebe goti ukwanye kugodera mamu mindo start mu abo sobo these issues mo tabana musaje tagenda so mwangina it's common yo kusiboneka basaje mbanye ko jimwangina because abo yata mukae musaje tanya kugodera mamu mwabe yanga sanga jabo yata mukae muiboli tate this sukari atagete abeboli bana bana babwata enough resources umwiboli abwata chaya abwata kawa abwata chombe this sukari mubolete umwiboli nanate to ko mwana nate ko mwana ye karansi nere agambe nere aragire endagire yo umwiboli engeli yogo umwiboli ate to ko mwana ye kakoragira karagira mwaye umwiboli nere akogoka onye nali weta kogenda mwane mama ndole andangeli ndagero bukumubwaye na momentre myaka minga sense inwa basubati na mulega mami kunyora muri abana you could not wish no matuke wikere ngimotanya korora mwana ogo mo batikoro mwana ogo mumura na nkwanya komorora firi beke bikorete bimo kwana mubeke bikorete bya kubyara naye no chobenye kubyara in due time o feel the pain na mwana agatanya gocha bwogo for 2 weeks okomorra gweteli kurio so mwayo orumwayo so kuchibaro gande gas is so painful omukungu omuya no lyo koboli musachoye ukweta kwara mamo mino kwara mama neki kwara boka onero omukungu una kwali omushahara wacha nyomba omukungu myano lyo kubona kingwa kwara mamo mino shopping nyumotara nga kende gyonse ukomanya na kya beboli bamenyete onero omukungu omukuwa kwali bagaligia nero lengeli go lya beboli bae ekarara go tena beboli bane babwato obolemeru tutegeto bakonye it's very easy Peter therefore ebinte biga mata go kwana no musaja taso kogenda mwangina no Peter ebinebya salite Peter kurate karada ini nini mwagarira abanginabu bangira bakaba murababo
nakigakora nabakaba muri abatarabanje kwe ikoro muyaye bana nasinge no mwana yole kwenda kwa mukora shopping yabi ndaguchira nyomba nditwara tokare mama shopping nerare nenchiro wanare ngor kone kiruku muira ebie kanta yakumanyanga umro yone gabise binte yimo kungoltar obeka chukeso mukungu mwamanya kwereme abakungu boka no bara mbiri byeti yagutungai ayepita tiango tebiga entura mantaba nene toga bengo kuna mantaba nene yangere neri feni kene ngeye ke koburita mwago ora anyo kobyara teras manu siba sumu bukone ukoe egaro mama kono no muyole even water alone nyo chingo chioka nyone sabuni oli obwatu mo butoro asibali chianga anything that you can serve her teras mama kono shopping from my pocket amanyo ko no muyole wei hold it nae whatever okay mata kwa ne kwa whatever digambara kubori so bateri ayepita digambara gotebi na kindu ndoka ni tinga to genda mama mumino muna nje na teba na kimbu ya gukwa ni mama mumino mbiyore bwakira nga kyubogete na bora nuru mungina na ruwale ta gotebi na ruwale te muire no ne gitero so mugoro no ne jikunini ndu ndora kana no ni ndu bwata ba mama no ni nje na mongo genda ro mukwani talibo yes ndu twateba na kigaki aso gwanja baga kambale onyaye tukari gokorabo mbaro omuntu ajete mapema nechi nyeni gosagure tugusinkuru echira leta tuyike koigure ogenda obuta mama mumu abo mpaka saa sita abutuko abaga umusacha buri ogenda obuta mama mumu abo kuru saa 12 nabo kwaro jenga no aswete lakini gocha nyumba bwangire gocha no nyare kurangirire ndo no nyumwana mwere ndi no nye chinyini chirendo cha kuyika obero ororo mpaka saa 6 ngibare kugamba ororo omona korete chinyini echu saa 6 eyo ingayika eri abana barare litwari twako ntundura kana ngamo gendo pati wana goikaransi ororo gwachire chinse echu oroche wana ngobwata magosa senche na okay Peter just a minute. Peter just a minute. It's not normal. No musaja nagenda mwangina aikaransi nendagera kwa mutumete atika bana bararenjera manyo gutuguta nero tugwanene nande musaja teyo ole normal twakintu kweke gusi chindagera nibero tatekere gutika koli endagera ya mamu mino ange koli is a serious problem with this mamu mino endagera ya mukago onge koli is a serious problem with this mukago umusacha ukinete kubusi rasi mara gere both sides igarasi mati gari space akutukoragera mwae but the day of commission the day ora complain ujo so musacha kuhusu mamu mwabo you have lost it totally sawa kwa kuiguro tena ine bado nga nekinata bana ki number 1 liswali ndirande paka ene mama mumu abondete yokanire nti ninganjete omuntu gukwa ni mama mumu abo ara buto akaragine nende tanyuru mono okay mata Peter support that one Peter just a minute ndatukuba discourage ngente kamo do not enter into relationship jamusa chogo n'abantu bamwabo completely unless korucho problem naro between musa chogo n'abantu bamwabo nani gokore problem naro between musa chogo n'abantu bamwabo leta amani tikobekege siroro nayo tagore egere otigari no musa chogo abieka but ibe takunyar nyete kunyar kwagachwa obwiri oboiga ngusira bori nyona bible omanyete nyono mwibuli ngwikere ngwango mwibuli mama because akongosera intiga makochio na atali ko support na kinyo kono mo bono tiga to chororo that's mna yoro to video obo opposite of this but lende mboro to potali kwa gacheka obwiri mboro potali kwa gacheka but tos ko ngando muchibumo nto musacho mo usono mwaka usomo chibumo sobiara ogendo tagoro mochi kabisa bwiri mboyo abantu akarwa cheto ro bali koragram akarwa cheto ro bali ko konyana abali ko kwanani lakini bona ga yikera abantu mbali corona maiso gusi bimbiro my own brother my last born or my first born do corona simply because of my wife Peter just a minute
Peter, please, just a minute, Peter. Again, tongerante tokorabori through one of the fans, musacho muya no yokoroseri mukaye irieta saba iburi. Yes. Yani to baisa ko musacha okorokia baiburi nga mukao tamanyiti gose tabanchiti. So the question I was asking Peter, ora kora shopping oya mukao matenga ki na kora shopping ya irra mamu minurogoro esukali na gorire moirere sukali ite goika. Very good. This one kwa boneli ya sana. Lakini through examples tu watu na history. Almost watu aba kesana bara appreciate na kinkwa godra mamu mine binto muirera. Even now nyone ni muligale mecheno nyona ibi nyorobita stokoru. Umusacha ko wore ndagera ore tora tromoka ena aira mamu mwabo. Obisa omungena naireta baibuli ndagera taireti. Osabali banda bakatori skola bona ndeskaga. Ngakira mukane sime motumire chibesa. Mota chibesa chigoko shopping, my mother was my father. Was a bones. Chibesa chi angaine because want to kumanya. Because ni body mama sometimes ara protect mukana na ki. Gente batinga iri. Abibodi bali abagusi original. Banje teme chi abana babo ekine. Abago kana na ki okay. Ina ngeta kungenere. Because atena tairi igona yabire problem go chabone. Already. Again the karane kamo. Mokane bintu mibubuli tiara mama. Mokane bintu mibubuli tiara mama. Na bwa teke teacher ara mwari chinyini amwirere. Na bwa to mote ara ati aire my mother chingo. It's my responsibility. Then as man to much as a chitra mokane chichikote mama. I can even send a man direct to my mother. But making a kintabu chivas mokana ngo korale gas. Lere mote na ki my mother and boli chivas chinganaiga. No what chivas chinganaiga ora muire was not what the tate to kora. No what they can take your muire. But the relationship between Mokan and my mother is totally related in che na mama kubiara. Ebin te bibere biko gandamo. If you love my mother, I will love your mother. It is simple as that. But if you hate my mother, I hate your mother too. I cannot makubiara toke nyagitari ate chibesa na ayo chaita my mother. I can't participate. That these two relationships must be very strong. They go hand in hand. Therefore, our wives, they should love our parents unconditionally, and we love their parents unconditionally. My mother in Renyomba, my father in Renyomba, with my own money. The way my wife I could treat my parents. That there's no way out. Ora tabana ki na my mother na bono mukana yani musacho kutanya ko ganda muabo totally. You have to question that. Peter, I think Peter, just a minute. Peter, allow me. Abagani mbarande takwali babere bakwane. I see. Okay, Samuel tari mogani, but he has not spoken. We have Judith and Mary Kerubo. Think abuna wabantu to bwate kaiga. Veni kara irangora ngukwanole. So Peter, in 1 minute, yora niliri swali raiga ko represent ya maswali raiga yanda mange. Omaete ebintu mbiro musacho rakore bigero muka chawe na your brothers and sisters in that family. One of the things nevi utaka korki mamu mino na tato mino nga yani muka utagwancha obagorire ndagera. See, one of the things imbringa kwagenda maybe wakora shopping, okay, abakungu maraba bebarabuntura kana lakini rende intue tugukwanira umusacha gwechokete na muka yenka. Ebintu mbiro rakore biragere abayiburi bawo barore muka obube. Ebintu mbiro rakore biragere bamura bamino barore muka obube. Ebintu mbiro rakore bigere your sisters bachaka guchaya mukao. One of the things nebiga wanye kubotagete muka asikwe ondo naro gutugere is this. Okay. Nche manyetega according to me nche manyetega onye gotagete muka asiku say no kora shopping onye tumwege neti kora shopping yeri yeire together matei mama tuakoletere shopping tuakoletere sukari tuakoletere sabuni lakini ekero kwebisa kwirira mama mino shopping yaje bueka ngogerore muka achaka gochayo nanda achaka korora no monto
bwangete baibori baomba konyo. You see? Yes. Onye koro musacho me you protect your wife at all means. Kora shopping, motebing aki shopping yeye tikatoire mama umukungu muyatago kana no you what 5 senses. True. Lakini bono Peter kwarure mwao wachire rogoro karansitira basobati bamino na bamura bamino na nyoko na omori nyomba mukugamba bakasaine mukao gakaribweka mwao. How will those people see your wife? Ntora kana talibobe kugamba na mamu mino. It's not bad. But then choose the appropriate time you can spend with your mother as much as you can, but not odd hours. Mugaso genda gamba na mamu mino saa 10 mutarire mambiboka genda ora as much as you want. Lakini don't extend this love more than ochago prejudice your wife. Gara korore bobe naenda ore togo chaya naenda your mother will die one day. Ngakyo kwire ni bwa mother semoka onye kwa muchayete. Nkwari kuragira mwaye rungori nkwari konyu mwaye how no ena abana abanga kibago korra as a father. Okay, a point na ande temba konya gabo. And this a true example through me. Now to make my wife was me abana ba minto. Aba kan school fees through my wife. Na to much besa oba kan school fees. So na to much besa one of my relatives or nyakitali o ando komorora wakane biri ya nyakitali. That is through my wife. If you're single correcting and you take it now, my wife at Arubu Yobia, Nabanda Baminto. Exactly. But at the end of the day, I ran into Comusignor the Chromotugo. Barocho Yabo Mukungo on Alec Naligo to make an but then I get the only way Mokong access is through my wife because Tokong is directly gross okare. You have to pass through my wife, Manako your information here, you, Nango Konya through Mukungo, you got Naroraga, Nero Manet. I got to Masungo. Lakini at the end of the day, they had to stand firm to defend my wife at all means, even including some of my brothers in simply because I had to protect my wife by all means. I think our responsibilities because now my instruction abang tambara gawa banana abang na banana my brother sia banana bakungwa baba banana ba anderete ba kusuba ko ba kolete o como nyora mo kodra shopping mbaro ba bwa school fees program tingo nyar ko ba kan school fees agi kora mo nyomo godre sukari ya bolete mukana abeto mobe sabu subu gabo akara kono monto mochinga correct at times this generosity nero ukoletere mechando. Peter, you've spoken well. We use our wives. You've spoken well. Let me tell you something, Peter. What you did, Imbuya, as a person, okay, to me, as a person, Imbuya bakorego, lakini ajebwe koma nyene buno musacha, tororekana naye okogera muka achawe. You see? Yes. Because you need your wife in future. Ekara muraba mino ba achire batayoka, you need your wife. Tato mino ga goku, you need your wife. Nyoko ka go chagusira, you need your wife. So omusacha to baisa kororekana koba esababu ya muka go chaywa. One of the things neri kwebisa kwera nyoko shopping atamanyiti. Kwebisa kwagenda kwakora muraba mine binto muka atamanyiti. Ekara go chakumanya ngo kore binto behind her back, my friend. Enyombe ito kurara bit. Yeah. It's a very good point, whatever. Obuyabu point you are kwana. Nari kumanya banta ba minto onyental go to make my wife. Onyamba to mere direct. Kanga mukungo yo na tayo, kanga ba mo sere timnande sky. Esenga kanga ma direct yo monto mia no mo minto. Tali mo karo. Lakini through my wife ngati go discover na banta ba minto mbanga njeti. Ane mbanga niti ya maya. Alright. Eka nati niti farm ena abo monto mobe. Padrena niti mbangeti. Yone kaka bwata bokongo na bongo. Mukano yubangeti stira bako anda bakonye. Alright. Sawa. Diamono. Wow, thank you. Nganchere bona rikuratika etakekeye mo please kakimu nganchere nda chudi diri bagara kwana na meri kirugo. Muma yako bolia maswali tafadhali nganchere. Chudi dimbiore.
Muyande na kimogoteba. Mbia tore ngayo gutubwata kurwa. Igande USA. Aralia? USA. Kai. You know what USA? United States of America. Karibu sana. Karibu sana. What is your comment on this matter? Actually, na viringo tegerera kumurobrio mubwate, but sometimes think ko yunga tiganko and today I've decided like let me get in. Okay. A family gutwara a family umugaka n'umungina abari munywa maine ni muragere abayiburikinsemo cyonsi babantu ikiagera akarogote buzikobera mama mumino okay omungino guna bakorosiri ndagera nyeturacha maybe ochonyora urarire okwenda kumutura akogomeri ndagera gusine nkyo gukora. So for me on my side I can say it's good the couples to work together. Ekere moramo nonyene kere my husband yabo korense mase e family yabo tiga twateberania emensa buna omugaka no mungina ngarero mama ntuko nitumo korege ntugite tata ntuko nitumo korege ntugite kiramo kori binta sobo mo e family nige gukina nonyene abane bagukina babwato nga mama na tate bakine tiga yani through our actions abana nabakumanya ingati igana boto bwentu kubwati lakini ogotebanga ayo muga kwenda kobera mumungina gari ansemo yanengo teba no. We have to be together. Ntoko chukukwani mama tigangu tuentu mukwanda. Kilo nyo kuruga sonye mama nero ore kurumate. Nabu weto kwa mukani. Wacha mwago nayo. Kwa rabantu bago kwesibi. Mwarana kimungo chaka nonye ndina mwalio. Ese mukura geramo nubwancha nyobo nene sana. Kiagera you are eating together as a family. Lakini kobanga tata karibu saa sikiti ngochari. No. We have to eat together. There are some reasons urabe are. Kotebi kusiniga skwa nyuriru. Kusina segetori. Lakini let's make our priority our wives or our husbands. That's how we can work together as Christians. Nonyene bukuna bego teba igo. Okay, naro nabwati. Yes. Wow. Thank you. Asante Kwanya sana. bantu ba United States of America. Say hi to them. Thank you. Mary kurubonaka tuigwete gose ya hangi. Nimba igwete beyamono tima itigose no monyi wete. Bas, twakoigura bono. Okorra kwa nguru. Ntoigwete baba. Tigangiriri bagirimba kwani ngabwirire biyanani. Biyamono. Mbiyamana somo cha darumia mubwate bwobo semia. Bona abana bali baguchiko soa chini wa mabono buna kinafeni. Enywa mone nkongu nigeta gete chisemi no bungaini baba. Enywa mo torigo chiko ikomo chio bande koro magani onye e familia iri kwanya nyorete gekale nekabugate mante kera chi family nchibugata amachika. Family nero konyora mbanje tego ikaranga. Aga mangana abo abayiboli na abana babo eyi batari gota abasubati batendekero kendo konyora gusina abasubati abo batugamba kitabikibarenga mukanya lebenta bikiyabugati na nitende kumwakwane yemono mono nk'umusaka kuragira mwangina takitinka getinga umusaka narora abukeke mambi agende mwangina yani umumurale ngagusina ande nga kera yituko mwangina yaya gonka getenga gara ete mwangina ono kurugo senega asia mukwan na kara umere nginoro siriendaga konyara kumukani aronga tindi kolinge ndagira nikanganyete mwane abuna akon wikari ndagira yangina lakini tari gutwe narakira riko aya asense moya baswati kutubwata baswati kitafauti mbali omuswati nale okogokekera abayiri basobo bakire baswati bamwabo bamura bamwabo araimo kagenda none ebutari yabaterene makusaka nyenyerengo basubati bamwabo omusaka nabaramini abakarangere none suguma ntengo kwane gento nashudire korume yane kia beira se familia itu abasubati orocho na ababagani bagocha
paso emechi batamanye kama kikubunale yani buna inchenkwa na nyomba yani dende familia itu tu akineti tato minto takuanja mwana musibalira niranira mukamo na akulama tata takukwala umuiranirani bono tu analete to kira igo makate ni tata gari batebanga abana babacha go bako bali press ngekera ali bwo kaekera gota okonorero orerire emioyo yaye gosenero gutanga kurangira nyakitari bono ntaite mu bamusikana abatu akine tigo moji osikete abantu ibo bono musubate yo magacha na akiri yaye ibaba bononga moyo mumulo mwabo musacha na bako imo kagenda chuko ago karangire suguma lakini kwa sababu bagota ako basugulika sana ntunto iranire tikende na watu abete igora kinene no maeta basubati ngo ikamure mwatebana na intuto gatebanga mwaye ntori gotacha training akiora arore kero kikamati cyao kigota cyagenda mwomo muronde mwao mokomera nali bagokwane mbali ko wataibo bebwao na kyo kweyu Usenge kubati ngora acha kwani tiana kuboria ayo Mary Mwana abairi bana for example iko tina tava ninje badongu amane tina nywa mutingo mane timeti na kingoja kutriti abantu timeti turatira abagani bana barengi gocha kuruse itomba ngete appointment ninga bwata abagani ninge bangete nimweta abagani ngocha bari abaiga bamwe abo pengine baja plan tibiti bwatu no 5 bob ukutika to barugera nesugume yunge sengenjo parabuna bamwe abo gusene kyo lakini onye keratina kweta appointment kwa moroserigo palispad na igabumbu lakini onye ocha igota maita accidentally tindo chiko serigo so ndiro by the way bona abu nona ari gukwira neringa chinyometi onya gutagete gutwara omurembe o parents chi side echibere asenge chibono chabiri chi family chiao chyo kibara nga appointment nje bimwete problem mati appointment kya kwasinga nabona no tari ngina ole ikamwangina tigaicho mwao kugukwa ta understand ase na baku understanding but ye na basi okera mbami kikira to kena bongo boni yo tindiko ba igoro ye mo te bango mosata nga ae mukaye chibesa aile lengina naba kesana kakabara baminifu akutwali ndamwamu gakororanga ngino ko yani tari ko kikwele na ngumusato yekene na mwanti tenera turasi ko aile bone bine bitina bigo kigochaka igoro yesika yakogora wikyamte muirere erubati boko lakini nande ko ikota ka kumanyanga njaika asenge ndabandi barombale na bara beta ikinone sukadiri ani mano mune bigori ebi byabone ibibono toko kiribono ate no muibori umanyite munango kana igo na arukibaba ebigori ebi byabone toko kwanira nebikomu sana wocha kwege nanga omumuyo nagende tokonya ngina mbaki abubono no twaterana omusata otumeke disemino bongaini to anja mamu mino otige mukao na to anja mukao otige mamu mina asenge njokera kende bunabona abange bakonyora umuntu akokora ebibarua egere akutana nyamuka egera awanirira omwana oliyoye atamukonya mama wamanya konyora omumuroyo bono ikiro nyomire asarigerere tino musubati oyo nasobo musubati mumurako ebwagache nyomba senge ntokosena ondobwate gasingi bwagache nyomba so masaka nyomete korwe nyombe smart ngino kurale nyomba kima kose bibiro bingo biromwe gogono ato kwananga omosata goika atuare tsemino bungaini choko tenena tinseme chibere nale ko basaba n'abasubati abana mogo chikonyomo baba yana naye ko kwachiyo mutyo bande bumino limororango buna mamuri umino ko iborete naye ko ibuya onyore ngamukamu mulo mina aliye suparwete akara okare ko chongeri mamu mino aboko igubo
Jetiganda ara batigera abu twaro ko ya chinyo mane chingongu nya saura titenin. Thank you. Haya, Monyi wote mic yane yachi hapo toka, I don't know. So mnanipata vizuri? Okay. Mic yane na yachi hapa iga. Mic yane na yachi hapa iga. Ndirenda pole. Nai karansera naji kumusana nyoranga bintu byasalikire. Okay. Pole. Mata ngo abwateri ngana batinga nchere ga Samuel tarakwana nganchere nge Samuel neri bagara arakwana kidogo abachisa kya tominyo kiribati nganchere mo yari baga abe kwende yaye woja yake iri ogisana manyiti Samuel anya woto igwe the place. Unmute. Urusi rimbiare. Okay. Unmute your mic. Unmute your Ande mic. iranire. Ako finya dabu. Okay. Nango mute kwa mute kurwa gichana. Ya, Gichana jedindaje na kuna. gichana ngoro. Jedindaje kuna. Toji bana. Bana. Weirira ubona. Bia mono. Weirira buya. Nabona lete konyoru botambe igora kinyo buyare nengo ikerande kende. Karibu. Amangana mobwate anama ya buya bori. Igona nyoru go ikara kini naro ngatiangi kerega u sumo ikere na je botame nongo chagera ko. Ense moye iga mugo kwandra litiko lyale ro igoro yo mongina no mo subati masi na kebe kirobuya yani omokungu na maomeno nenga nengia sana nje kero kende kero nari ngomo ke sokoro yane kante betina ya kero ura tineka kero ura ikere miaka yoko nyoma omanya mune kero kore to mokungu manyanga na maomino igobono na wowe kanga na basubati wagiru bwata sino uikote mechu chini o make sure nga abanta baba bere bonsi kwa batritri equally kerio kwa mosubati yogo na kioko momino na ande to basako kora kende yonsi bobisi abanta baba bakwanga na kianda gikumi egento kende to basako bago koragera mwamamu mino omosubati ogata manyeti onye gutagete na omoko na oragera omwesi onye nsaba mwariera omwagera egekogera gogochikoragera mwama umino omosubati atamaeti gagocha komanya amaswali naro amange sana igobono na kwangere kubunengeyo buno mosacha egento kende abanchu beito naranga bakwana point bakora lakini ndino kunyawo chimenda na keni na koruse lakini mono amendera egento kende oyo moito na kwana igoro ya shopping yero kuikamoga na mokore no mukungu amo mwirire maomino mwesi more amo lakini oyo moisi gokora iga okuboni nga nkekeri kwa bisa kwirira maomino utaretaga iga bono rietana ria chaki onye kora korero yege korota na mogorere keri kwagorero yo because baka ya chabo ringa na kikono gwakoro gwachora maomino ge korote pia wanti lakini karogo rete keri ba maomino abegete na mukungu abegete bono gagu iga bono konyare kanere bono rita yo kobori swali iga na odenga ekenekire ne yangabo because yabanta bababere to konyara komenya utauti oyo mobo ekara korrameka nera kon none buyo kaneri getenga to konyara kogokinya sae nande otie kogokio mokungu ebukwega danya kara kwa nyomiro mokungu igo mayanga ngora mogokiore kobwana enya sae
Egen tokyo mwali anta to kwanira gau nda to ko mwenge sana kara chinsa. Ukata ne chinsa. Ya egen tokyo mwali anta to kwanira gau. Igoro yo kwana na chibesa. Okonya tinga gere tinga no sabo mukungu ogo chibesa nga chibesa ngoire ma omino onye obwa matobu ya mboyo. Mungu wete. Tokoi wet. Mukire to ya sa. Ega to kende. Kyo mali bono nda to ko kwanira je bono nda to ko kora bono akore te ko ndebi. Ngore ra bono muna sokora ndebi ngana yo mali. Ngana yo mali sokora ndebi tineri nga. Omukungu yo kwareta. Me ka to chaka ko re to mukungu yo ka ngamo chiko menya muino yok. Koi ko mukungu yo mo koragera mu mino. Erinde ridiota yo mamo mino motengo bokuma mbonga na kyo kuri. Omweresa ngantyo tagete na ande ntyo tatageti. Wale ko ngajera ngore reigo. Erinde na bande baito bakwa. Go yale ko abia. Abona ikerete. Abo ngantero ko kwana oyo gakora kiregento. Mwanje to sabe to kore sho. Okora kibono kako to tebi mukora. Ngone gingobe ngone gingobe ko Kongo ngama mwaonera go ruo Kongo baito ga kemo taria makongo. Toko sabe andar a pinga. Na kibano toko sabe. Mwangere ri baka. Ai fen tinga lio ka boli ngoli swali fen. Tai ko bori ndende toko kwana. Kwana. Bona njitigate bana na tito koteba. Mete na tito na chaka ko kwana kaka ngiti ko sene kya kari kurigeriga. Eu tenho betinho você quer network ya nengo se kaya genda gaki. Tiande mere. Yake kuni. Bona. Na girbe. Soko se quer network ya genda de me do se kale kuibu. Tiga ino tiga. Ai. Bona. Ena tete ko kwana na chaka ko kwana. Yani ngendo njenga sitoko pinga ne kinenki mukungwa ya fast priority mungina ma kubati. Tenda abantu bapinga pingire. Tini go pinga nani mpomano ko tigango tabane ki. Omongino yo na bwateri bagali ya Yesu musacho yo. No mukungu yo na bwateri bagali ya Yesu musacho yo. Lakini ri bagali yo mukungu no musacho. Ri bagali yo musacho ko Yesu mukungu tigali beri nene ko bwa kwande sima momwabo. Asenga njap abakungu abana na uba ukugasa nyoma. Ngia ukugasa nyoma. Mana ababuli mungira neri. Ngia ukugasa nyoma. Nande uchuko chaka kubuta mwayenga no tukoragera stop no tukoragera breakfast. Kwani nje gote ndangera ngoros. Nyi twiti koras to gocho mfunze. Kose egento kerera isi. Haiba omusacho uri tete kubeka na abayiga batebati. Koragera mwabo no problem na ragera musikera koraiga. Nanyi muka gukuru mwago kandi mwensi mubuti mama mumino. Moro sio rinda agera mwari oro. Kika mokoreta kisegi chini kisegi moreta. Neki mogo tabaga ganga. Ngo musacho ndo kare shopping. Daba kungwa ka kupinga nganga na shopping. Okorire omongino mina ibieka. Igabuna dio ora toboge chiga bwese omongino yakumanya ngo mukungo yona. Nekyata nekyo kama mroyo na tata no musacho ega kusene kyata ndetera shopping. Njekera ditukongo tamani enyoma ya mamu minto na tato minto tamani nyore kusene nyangi na nyereke of course mba kaleta lakini ndete imbe go na ba minute. Mindere panga mindere kuchirogoro. Lakini na batatu ara rukurugo
akuru gusine gasi gakorete mpaka shopping ya baba aite mwa baba mukwan na shopping ili bakiya keroro lakini akocha mpaka minduri okanero ate mama shopping ya baba nwere megabu rusto umuirera goso abana bamuirere na andi tata nwetera bono baba amaitene ki oyiga nacho amaitenga onyo mwana we bono muna taiyonga tata kagocha na itera mwaya amaitenga naenda mpaka mwaye lazima shopping yana ngorete rundi lakini ati tata ise gocha atigire shopping ya kuru mwa baba ruguru amegocha mindu direct ngabuna kibaba korengera umwana yatiga shopping iga asingintu gakwira mukunguri ataguchwanja ndeteru anda koreta teba onye ni ya baba onye teba ti bono baba era ari bweka tete for example iskari mumwekire mutigare neibere ningo togokora ntugupinga ati tumwatanire tumweye eyenge ntutoire nyinga ati oni na no aitokorera umusacha uyu nagusikate tige tiororo ire igobonti agote beba ujinga balimo gutugasa ngike ningo kwara onye mwakora bono bune gawe bago mama ngoteba ngutumani okonyora onye batagite kwanda tata titukana mwababa agote mama nditukana mwababa mamo bateba ni data bagenda batutikingi tweka nabenda babutora chisi bakubuta gusinwa bere bonse mbali konya kutwara mbali konya kukwara bindi lakini hata ngoma sajo ndo kutega yo gocho mpiringi cho kubateria na kuso gocho kuigo tengo kugora nande murango tati murango wasi mpaka chise chago sasa ngi kimoko gamba kuna mangana kaliye family imata hapa na timie family mo gamba mangana ye family kose kona mungu understand kimura abo raba mbura mwensipi konya na bisike bagushishu baba robo nspi ya problem te mama ni family ko ai mo ngino yinu mweka haseki iko bana tigate abanye kemane aba kungundu bwate chinda mwamu ina mwamu chiro chinda bwate 20 yota batundire roro tapati to ko goge ko ranyoro ko sienda gerero musacho gacha ina ile mama mangi butite sapa boigo kira ritu ko boigo nenda ko te inje ko lero to kombara ndage ko sia ga ibe nenda ko te ekipita oiga bunati ati tari ko kani mukaye tingo manya go so ko tengene go sineke mane timeti lakini yaye sawa ini kimene kiago lakini abasacha bagana banke baroro bagwanche bakungu baba bagande sobo kira kerate kire kwanda cyo kwanda bibiri baye mbari wanja hapo kuna kwanda sino rio karioka muri wanja ga kiti atuteba ni kimene lakini no mo titemenya na bibiri baino abaito ndu mo tito ntubaro anya go kwanda ko benya ga bana chingo taka kwanda ko ra bibiri bare to mbinga ndike na nchinga ndembaro tigandi ke kuna go kwana singa ndu bakwana mwana nonse to sabero mata kwana ni kwingo kwa kwa semo mbori mu kombo nje nare Yes, mother. goteba gake nare goteba umusacha umuya nori okorete omaete nto kwanga abang'ina nabo omaete kere twanyorera abana nabo tokobatigira nonya abana toende none chirusi mugundu omaete abang'ina okonyora chinse chingaki echo barosire gose yani chinguru chiabaereire nabo tokoira nona abana twabatiga ororo omaete nabo okogenda nona ebweka omanye na echire kere gwachire echirusi na ching'ine koerire kwaoniri nabo okomogorera nona ebweka esukari kwamoretera nabo okomogorera egia atabwati kwamobori mama inki otabwati nkogenda nde echiro ngotigera omwana agaiga nkogenda nde nki ngokoretera ekero omong'ina ari omuya echigete lakini tari omong'ina okorora omoka momura oye osoa komosiaroreria inki kiang'o bwarire chibesa chia omwana one gwakorire inche tari nachete koria chibesa na amagenderero twachete torosia bono gakorora amagenderero gose mwarosire amagenderero mino naende osoa naende koigwa endamwamu abang'ina bande ekibare gakorora kwagorire eng'ombe ngomora amabere gose na ebikombe bibere kwaira yande gwachi kwaone kwanyora naye chisiringi ibere atagete amange omaete abang'ina tari bonse bagoisaneka gaki neba bakamora atagitaka memara abang'ina mbare gaki noba mbari goisaneka gaki mbagoisaneka iga bwate eng'ombe mante iga igagotahorora tari kong'ana gakong'a amasinini bono gatagete gaki okamosi piomwe omaete aye nobwate abana chinsa chinde abana mbatagete banywa yande ogekogera abana mbara abake batagete amabere bakunywa bono ere kwamwire ebikombe bibere ochirorosierie echae abumbo begwakora omaete abang'ina bande mbare gaki nabarabu tari na nogwanja gaki na abang'ina bande mbare nabarabo mbari goisaneka noba mbagoisaneka
no bakorera buya tari korora omwe tima yetinganki gekogera yani amaswali naro omonto ogwikana ende twarebori omong'ina kwanyora nabo okomogorera esukari gose momura oye bakomogorera esukari lakini tari goisanika atagete agorerwa ebinge gose atagete ebinto ebinge korwa ase momura oye nabwata abana agosomia momura oye nabwata omokungu obwenete nere atagete egento omong'ina onye kwagoreirwe esukari inche gaki nkoteba inche timba buna abang'ina buna abugo yani ase inchende timba buna abang'ina bari bagotaka ebinto ebinge korwa ase bamura babo ase eng'encho abamura babo nabarabwo mbabwate amajukumu bagokora mwabo omomura ekero achire mwaye natagete arosie enyomba yaye ebe engiya arogore eng'ombe arende abana baye abasomi barore nabaro basuke gochi bosio ekogera omong'ina oyo ere emiaka yare achire nere bono nere takoire nabwo iseke asoe kobeka chianga chiria abaiseke abasubati batagete atake kobeka ebikoroto ebinge buna omosubati oria omanyete omosubati nabo akobeka ebikoroto ebinge omong'ina oyo isikare tagocha kobeka ebikoroto oramogorere chipeano nonye 2 3 echiagochiera ekanisa bono gaki ntoche toreng'ani na omong'ina oyo inche nkogenda ande gose na esabari nkogenda ande echiro nkogenda ande nchikorigia ebinto binde nonya na abana ng'ire esukuru bono gaki ntoreng'ani na omong'ina oyo omong'ina nabo okomogorera nonye inche goika omanye nabo nkogenda echiro ngorere omong'ina oyo eyanga morentere lakini abana mbare batari appreciate noba gaki tiga nyasaye tokonye gaki abang'ina gaki ntobarende buna abang'ina bari aba abana mbare abaya na abana mbare ababi noba mbagoita mbagwanja bokamura pi nomwana otamwa bono ebu ekaine riri kwa mwana riagotinyeri nse kabisa bono nyasaye oratokonye gaki ase eng'encho ng'a tari bonsi bare abaya igo omomura naye orabeke eboundary yaye orore ng'aki osome mama omino omaete ekero mwamenyire na mama omino aye omomura nomaete ng'aki mama ominto iga are iga mama ominto nabo akorora gose na omogeni iga abise endagera omanyete abang'ina tari bonsi bare abaya nabo akorora nonye omogeni abise nonye endagera nabo arara nonye abana bao tabae endagera gose achorete abana ba omomura onde obae endagera barabwo abao bagocha takobae endagera tari bonsi aranche gose abana ba abasubati baewa endagera abana ba omomura mbakoewa endagera igo intwe tweka tokorigereria twepime ng'aki abaibori aba baito batokenete gande ng'aki banarete gose ng'aki chimbuki mama ominto abwate igo noria okorora abana bane inche obise endagera ekero abarorire obisire endagera inche nimba omuya bwa nyasaye nchikomoa na inche ebiane tosange igo bono nkodependiere na omoibori na gose na abaibori ba omogaka ogo igo omosacha ogo nere orarore oraamwe njera nare gokoncha. Thank you. Ng'anchire nkorera lakini mosoka one of you will pray for us. Then tororenaki. Kalista ate abana roro gosaba so I don't know where Bishop is. Tianteba, thank you so much. This discussion as ya very yogo semi mono, especially as mwins mwakwanire. At least yo mondole ngaiga nabako nyorege nteke mukera mukonye asobogema. Tigantebe mbiye mono asibali mwabera mona intwe chakira saa 3 ikebire bigando by'icyago tukire 24 ase chinsa isano cyabono botu West African time. Ntubwato muchango. We are raising money for studio equipment. Moroja na ne maigi ya nere ya kama sakume. Well, no, I don't know na goja kaba. So we are raising money for studio equipment. Ntubwato WhatsApp group, and we have a target of 380,000. So far we've raised close to 100,000. We want to get to 80,000. So if you want to support us, kindly, is just willing. Registration and you learn a lot from it. You can support us. Thank you, Leonida Nyabuto. We've received your 600 shillings. And Nambanera Weta M-Pesa 0700 16 94 44 0700 16 94 44. Abantu badumire paka 10,000, 20,000. We really thank you so much. You've stood with us. Balimu work under software, balimu work under internet. God bless you so much. By the way, esho yetara gochera mbe obuno yerochega abantu mbale magega bago shugulikire ebintu bako make sure internet iko sawa, bako make sure software imelipiwa on time,
Wako make sure ngantu wate lights vune chimulika kurugora gachi kwa kama hizo kweli machines ziko sawa, sauti iko sawa na vitu zingine. So Mungu awabariki sana na Nyasaye tigagendera kuba mentera. Onye gotake tukujoine WhatsApp group yeito so that you give us support. Tubwate enambi ye gweta nsabu or on text inbox WhatsApp on the Mentors group and I will add you there. Kisi Hot TV is officially registered by the Kenyan government. Eketarigan tutura egawa ngawa kachingo tuara no. Kisi Hot TV is officially registered by the Kenyan government. Tubwate certificate, tubwate bank account, tubwate pay bill number. So it's an official registered online television. Okay, Nyasaye tigaba siseni. Chise chigando chinga chiairire. We will pray for us so that we finish and tomirane ankyo tomorrow. Nakamada, mato ta what to saber. Yame to sabe. Thank you. Nyasaye tata numanu mwiko machana. Tuachira sura semra waya mana sokran ngambia mana Nyasaye kwa nyari utarenda kurumambia paka bana tuikire boni Nyasaye. Rako tuacha agite so Nyasaye na kwa vira mana ntu Nyasaye paka bana Nyasaye tu uchiko yekora. Nyasaye bono ra Nyasaye ngutiga na tore tuchikora ra Nyasaye kero muntu. Unyane Nyasaye gutorana gutorienda Nyasaye paka mambi Nyasaye kera nande Nyasaye tora umirane. Nyasaye rigere Nyasaye ensi to ya Kenya na reko ibeka samoka Nyasaye. Raya sama kungwa mangi Nyasaye ra sensi Nyasaye utoiteri Nyasaye. Raya Nyasaye ba ko riga subona marabobo na reko barinde. Ndi Nyasaye nyaro ko riga siyako. Anyare Nyasaye ukore ngambia Nyasaye. Raya Nyasaye na barware ta seti nyagita ni nyomba Nyasaye na batumero mu ko machana Nyasaye obatumero mu ko machana Nyasaye nyaro ko bari ko bara. Nyaro ko bakuna Nyasaye nyaro ko bwana siri tari Nyasaye. Mbiya mu Nyasaye singinchuye ke ukyo bugima Nyasaye bwatoire. Tole moyo wikera boni Nyasaye nabangi batagite korora ritukeri ko ni Nyasaye tebayigite korirora. Nyasaye mbuya muno asinginchuye ubugima bwa busa. Ndo Nyasaye tetori abaya gocha sore kurende nasinginchuye kubwa kwa. Mbuya muno Nyasaye se obutoye umwirani yaika se TV yaito yao te TV. Nyasaye twasabire Nyasaye unyare ko yagendereria. Unyare gutubika umukire ndi Nyasaye to nyare kuigora egete eseni ekire kenene Nyasaye ase tokunyara Nyasaye kunyora amawaida na ogosema Nyasaye. Mbuya muno ayama ke Nyasaye nasabine ko ne biseri teroneri Yesu Kristo mutorito. Amen. Amen. Wow, my brother Bita, thank you so much, my brother, for keeping this show active since yesterday. Nyatalia ya kango bando per netia lero. So sometimes koraba controversial na ndimbia. Thank you. It has been very active. Thank you so much. Yeah, Mungu awabariki sana. My brother Samuel, thank you for your wisdom. Good night. Nginambale digital. Hata keto kongo bule liko beka, don't joke. So, Nyasaye tikabasini. Utuko vya to nema ankyo. Good night. Naye moyo kijana bai.